Beungéh gob tu. Droe teuingat. Nyoe hana silan ceramah, memang dio peugah. Nyang meunan. Mangat bahagia. Habéh meudoa meulakée. Kadang-kadang bukon imum meudoa dan keuneuk amin likot, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Nyan karena ka kayém meubaca nyan sampai meuteumé muphom makna. Ya Allah, neubri keupada kamoe bahagia donya. Wa fil akhirati hasanah, beubahagia di akhirat. Wa qina azabannar, neupeujôh kamoe dari apui nuraka. Ha, nyan cit memang bak Allah talakée, bak soe talakée lé. Soe nyang ék peujôh tanyoe dari apui nuraka selain Allah? Ndak ada. Bahagia nyan guna neudeungoe, padum boh bahagia. Na ureuëng bahagia donya, seungsara akhirat. Nyoe nyang lam kawan nyoe mandum, teumasok lôn tuan, nyoe roh nyang lôn peugah nyan. Na ureuëng dalam donya nyoe bahagia donya, seungsara akhirat. Nyoe na ureuëng sinoe. Na ureuëng seungsara donya, bahagia akhirat. Na ureuëng seungsara donya akhirat, na ureuëng bahagia donya akhirat. Ini ada orang semua. Pat posisi geutanyoe hana teupat lah. Usahalah yang terbaik. Lah maka tobatlah. Mandum tanyoe. Le seumayang nanggroe bék beureugaih bagaih that duek. Mita raseuki ka lheueh bunoe uroe. Nyoe nyang mita raseuki uroe ilée. Lheueh seumayang Maghrib duek bék woe. Lagée duek nyoe, indatu tanyoe jameun. Lheueh Isya baru woe. Duek meuseujid. Zikir. Meutasbeh. Pujoe Allah sampai Isya. Taubat kepada Allah. Ucapkan kalimat, "Astaghfirullahalazim." Nyang ka lheueh seumayang hana meuganggu gob. "Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Bila peureulée mandum talakée amphon dosa, ya Allah. Talakée amphon dosa trok bak jaroe gaki, astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim, min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Amphon dosa mandum Allah. Dosa geulinyueng kadang peue lé tadeungoe di uroe. Wa basari, aléh putra takalon. Baik meukalon maupun sengaja takalon. Nyang hana gét. Meukalon. Meunyoe meukalon, meunyoe ijok awalan me bak kata kerja, nyan kalimat pasif. Hana sengaja kalon, meukalon. Lagée meusipak. Nyang meusipak, ya, nyang hana aktif kata kerja. Fi'il jih hana aktif. Nyang aktif keuban jih, kusipak, nyang meutumpôk. Kukalon, kudeungoe, tapi meudeungoe, bak tajak lewat rhueng deungoe. Ya, nyan talakée amphon dosa tadi. Ya. Wa kalami wa fuadi. Dosa kalam, kalam. Kalam jaga, beuna faedah kalam. Bék marit nyang keung-keung hana jeuet kalam. Ureuëng tuha keunan walaupun hana geubeuet manyang jameun geuh, ai peue kalam ikah cakap. Nyang kon-kon kalam nyan. Nyan dunek keudeh. Meuteumé di gampông teuh, na ureuëng tuha, muphom meunan. Ha, nyang kon-kon kalam. Sabab nyang nyoe kalam nyang sempurna ada faedah setelah dia berkalam. Kemudian makna kalam, al-kalamu wal lafzul murakkabul mufidu bil wadhi. Yang mufid, yang berfaedah itu baru nama kalam. Nyang meunan. Makanya ente hana faedah geukheun lé ureuëng tuha, nyang kon-kon kalam kamari. Ya, meunan. Nyan nyang kon-kon kalam nyan, lakée amphon dosa bak Allah. Wa fuadi, dosa hati. Peue lom nyang tareunungkan malam, larot malam, lheueh seumayang tahajud. Nyan istighfar takeun. Beumeutuwah lôn jeuet. Meunyoe droeneuh meuteumé khusyuk, neupet mata-mata, meunyoe han tem khusyuk bak neubleut. Renungkan tentang diri kita masing-masing, bukan merenungkan dosa orang lain. Beumeutuwah lôn jeuet cupat ya mata. Tapi beutingat keudroe bèk keu gob. Bèk hék malam tabeudôh, teuh seumayang, duek tapike teuk. Keu gob, kai peugöt rumoh lom pat cok péng. Keu gob peugöt rumoh, teuh boh pikeran teungoh malam han teungoh. Sijih pih rumoh ipeugöt, moto pih bloe. Ureueng inong pih tamah saboh. Pat cok péng tu. Sampai geupugoe awak-awak inong geupeudeungoe bak gobnyan. Hai, hai, hai. Sijih kai peugöt rumoh lom pat cok péng. Disebut inong ngon beureugen deungon-deungon pugoe. Mana cok péng yah baru tu noh. Na cit ureueng mita peunyakét meunan. Nyan kon bak geutanyoe, teutap kon bak geutanyoe. Ha, hana tupat keujadian. Lôn pih tan tupat. Untuk apa kita pikir orang lain? Keupeue tapike-pike desya gob, desya droe tudum syedara meutuah. Desya tinggai seumayang, desya pike nyang kon-kon keu gob. Desya hana beutôi tadidik aneuk, desya ureueng inong buka aurat tabiarkan, tapeubiyeu. Desya aneuk inong tanyoe jak-jak ngon agam gob, tapeubiyeu, tanyoe ka jeuet keu dayus. Apakah itu bukan dosa? Keupeue tapike keu gob? Makanya kheun nyan introspeksi diri. Muhasabah meunyoe bahasa agama. Yo, droe meunyoe bahasa Aceh. Nyan ureueng syiek meutuah. Nyan penting. Óh tareunungkan meuteumé, bunoe batée lôn, óh tapeuet mata nyang jiôh tu dak kalon. Nyang ka treb di dak teupeue. Teubayang, i mata roh aju teubayang, ureueng nyang tajak keudeh binéh, mak binéh TPI deh. Ha? Tabloe eungkôt meudua kilo. Na tacok leubeh ata gob dua boh, kon ata ibi ata tacok. Umpamanya, deuh bak mata Teungku Surée gob. Nya meunan. Lôn jak u keudè meunan cit. Bloe saka. Dan iboh saka ka lheueh tamuak kacang gob. Jak pulang. Jak lakée mak. Meunan cit lakée boh limeng, neubi boh limeng dua boh, lôn tagun asam beuhe. Jeuet adé boh limeng gob. Ya tu, meunan lampôh u, teudawa kana u deh dua boh. Bak u dan boh na. Iteng lé aneuk pane u mak atai nyan kucok dua boh u rot. Keupeue cok teuka? Nyan kucok lé cek gob. Apakah itu bukan dosa? Nya ureueng syiek malam nyoe kon peurunoe lakée meu'ah, terutama bak gurée, peuingat. Ya, peuingat. Ha, dakwah di lagée nyoe, kon jak peurunoe ureueng. Lôn hana carông untuk peurunoe-peurunoe gob. Peuingat. Mangat-ingat keudroe-droe. Jadi watée nyan keuh nyang jeuet bék geurangsang keu dosa. Ha? Nyang meunan ureueng syiek meutuah, ayah bahagia, yue gohlom tapeugah, yue gohlom tabicara masalah Maulid Nabi tu, nyang ka lheueh teubagi watée. Bék neukheun keu meunoe, "Oh, hana peugah-peugah Maulid tu." Ha. Tenang, peugah. Ha, tapi lé nyoe lé lôn anggap penting. Meunyoe meunan nyang roh nyang gét-gét nyang takeureuja nyan putra Teungku Istri, anugerah Allah. Lagée malam nyoe, ya meunoe tu. Ka roh tajak ada nyoe anugerah Allah. Roh nyoe buet anugerah Allah. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Ya. Allah sayang keu geutanyoe. Cit ka geubimbing geutanyoe. Langkah kaki kita dibimbing oleh Allah untuk menuju kepada kebaikan. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Meunyoe roh takeureuja nyang salah, nyang dosa, nyang gila, nyang tateunak gob, nyang tanpa salah dan sebagainya, itu salahmu sendiri, bukan Allah. Wa arsalnaka linnasi rasula, kami telah mengutus engkau Muhammad untuk manusia sebagai rasul. Ka lheueh geupeutreun Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala lam donya. Apa lagi? Wa kafa billahi syahida. Singoh Allah sebagai saksi. Soe keuneuk dawa Nabi Muhammad? Nya meunan. Peubuet surot beujiôh-jiôh ngon teuga. Larangan Allah meutuah bék takeureuja. Walau yakin that uroe malam ibadah, Goh teuntée muda meutuwah tamong syeuruga. Walau yakin that-that uroe ngon malam neupujoe Allah. Cukôp that payah meutuwah tamong syeuruga. Peulom beu-o rakan bak taseumbahyang. Neuraka jahanam jaminan nyan jeumba gata. Yakin that taibadah uroe malam, gohlom teuntée syeuruga. Nyan neuceureuna ngon logika droe, lôn. Hana pre-pre taibadat, gohlom teuntée syeuruga. Ha. Meunyoe hana taseumbahyang, jaminan neuraka. Nyang ka pasti tu. Ha. Meunyoe meunan, ureuëng nyang rajin ibadat gohlom teuntée syeuruga. Meunyoe ureuëng hana tom ibadat, ka teuntée hana teuntée. Pasti neuraka, nyoe hana ibadat. Nyoe nyang payah nyoe tausaha. Bék taharab syeuruga manyang. Meunyoe seumbahyang beu-o lagée na. Bak peubuet surô sunggoh kon wayang. Bak larangan pih lumboi sa. Ya. Seumayang yakin, ibadat yakin, seudeukah yakin, meujudi lumboi sa yakin. Meuseudeukah galak, puasa galak, tulông aneuk yatim galak. Mé-mé inong janda gob galak. Mahoi dua. Ya, ha? Peukaru inong gob galak. Makua arti dua. Nyang ka lagée ureuëng sukat ié ngon raga, sukat hék, sukat apa, raga, apa ni roh ié. Ha, jadi sebab ketika peubuet surô ngon peujiôh teugah, nyoe hana mampu takontrol, ya. Jadi, peubuet surô na, peubuet teugah pih na, nyan han kheun takwa, hai kheun teumpat nyan. Tapeubuet surô peujiôh teugah, nyang larang Allah bék takeureuja. Meunyoe ata nyoe, wahé meutuwah, ineuk papa sabe neujaga barô geubonan. Ureuëng takwa hai hamba Allah, pasti meutuwah udeb akhirat donya. Beujeulaih. Jadi peubuet surô, beujiôh teugah. Ya, amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang meunan. Bék surô peubuet, teugah pih peubuet, nyan hana can. Jadi kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh. Meunyoe meunan lam udeb nyoe supaya beutôi taudeb. Peue teuma peureulée. Nyang peunteng tateupeue tanyoe tujuan geupeuudeb lé Allah. Bék-bék hana muphom keupeue tanyoe na lam donya. Meunyoe udeb Nabi, jeulaih ka lheueh geupeugah lé Allah lam Quran. Udeb manusia na buet na cit, di tanyoe nyang na teupeue. Keupeue udeb manusia? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Liya'budun bi makna liyasjudun. Nyan tujuan geupeujeuet. Ma udeb Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Nyan geupeulahé Nabi lé Allah. Lheueh nyan neupeugah lé Allah bak manusia, "Hai, meunyoe peureulèe udép gata nyoe bahagia, meu'oh cara udép donya dan akhirat, ipat cuntoh bak Muhammad, Nabi lôn nyang ka lôn utus. Inan cok cuntoh. Sebagai apapun kamu. Bèk taböh nyoe teungku. Meunyoe pat laén hana peue cok cuntoh, nyoe hana jeuet keu cuntoh. Ada meujeuet ka geupeugah lé Allah. Nyoe nyang nyoe cuntoh geupeugah lé Allah. Nyang laén, teumasok ulôn tuan, hanya mampu memberikan contoh, bukan menjadi contoh. Nah, nah. Nabi droe keu cuntoh. Maka meukeunong geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Bèk tapeunafi teungku. Ha. Bèk bana gurèe peugah meunurot hadis lagèe hadis saja-saja. Laén hana haba. Ha. Deungoe hadis. Ayat lah, ayat Quran meunoe peugah. Nyang bèk ayat Quran hana. Ha. Hana galak ai. Mau kiban cara bahagia, meu Quran han tadeungoe, meu hadis han tatem deungoe, ban cara bahagia. Hana galak ata Allah, hana galak ata Rasulullah. Galak ata peugah-peugah lé ureueng jahé, ureueng bakè. Ha, maka nyan laba nyan. Buka keupeue teuma lé Allah geuyue ibadat meunan. Bunoe geupeudeh geuyue ibadat. Ma ibadat nyan keupeue? Apa supaya Allah senang? Peue buat supaya Allah Taala meutamah derajat, meutamah pangkat, meutamah sempurna zat Allah dengan ibadat manusia? Hana, enggak ada hubungan. Allah hana neucok faedah bak lahé geutanyoe, bak ibadat geutanyoe. Pakon meunan? Allah tidak butuh kepada selain dirinya Allah. Nyoe meunoe istighnanya Allah. Kaya Allah. Hana peureulèe keu gob. Nyang geutanyoe nyoe mandum, ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Dum hebat-hebat that manusia, tetap dia perlu kepada orang lain. Allah hana. Hana peureulèe keu geutanyoe. Ma meunyoe hana peureulèe keu peue jeuet peulahé Nabi Muhammad. Kon peureulèe keu Allah, keu soe cit? Keu alam. Meunyoe toh nyang kheun alam, hana roh Allah, nyang kheun Allah, nyang kheun alam. Nyang kheun Allah, alam ibu. Oh, hai patéh manusia nyoe, hai tem ibadat, hana peue-peue. Cuman singoh sagai masalah di akhirat, keudroe teuh. Nyan supaya gèt sangkaan tanyoe keu po teuh ibu dua. Nyang meunan ibadat nyan keudroe kon keu Allah. Mangat glah droe teuh. Oh, peuriksa uroe dudoe teumasok ureueng taat nyang seumaté. Oh, ban ka seumaté, nyan singoh geubi na laba di akhirat nyoe. Laba akhirat peunteng that keu laba donya. Oh, na si ureueng dong rah harapan, aléh pat geudeungoe-deungoe sudah geuduek-duek, oh. Na si ureueng peugah-peugah, hana teuntèe buet nyoe. Kadang dak maksiat that soe syeuruga cit. Ya, nyang keujeuet nyang beu ibadat. Geudong rot nan, hana soe peungeut keu nyan. Ma nyang geupeutamong lam nuraka, ureueng nyang yakin ibadat ka jeuet cit, jeuet. Kiban han jeuet. Ha, manusia geupeujeuet lé Allah, nuraka ata Allah, syeuruga ata Allah. Soe na galak geupasoe. Nyang maksiat geucok ureueng ibadat, ureueng taat, geupasoe lam nuraka. Geucok ureueng maksiat, geupeutamong lam syeuruga. Eh, jeuet, kan jeuet cit Allah kuasa. Ya, nyang teupat lôn deungoe teuh. Ha? Sehingga ureueng han jeuet bantah. Cuman tatanyong sagai bak ureueng nyan, pajan phon Tuhan ka sulet? Eh, nyan meunan janji Po teu Allah, janji Po kon. Allah hana geumeujanji, hana geupeugah, nyoe nyang taat singoh kupeutamong lam nuraka, walaupun taat geutat lam nuraka kupeutamong, hana geumeujanji meunan. Nyang na geupeugah lé Allah, syeuruga lôn peugah keu ureueng takwa, keu ureueng taat, keu ureueng seumaté. Nuraka lôn peugah keu ureueng ingkar. Nyan sagai. Man masalah pasti bunoe, ya, ndak urusan. Kon hak geutanyoe nyan. Ideh peubuet nyang yue keureuja lé. Sabab walaupun yakin that-that teuma taibadat uroe dudoe teungku, meunyoe keuneuk peutamong lam nuraka, kon nyan masalah, kon gara-gara tanyoe taat geupeutamong nuraka. Sabab teutunggée bak Allah Taala, "Ya Allah, meunyoe lagée model-model lôn ibadat nyoe, ya pantaslah neujok syeuruga keu lôn. Hana mungken ya peutamong lôn lam nuraka." Ah, meunyoe nyan tapeugah bak Allah, ah, geuuko nyoe. Nyan, nyan tapeugah bak Allah Taala, "Oh, meunan. Berarti gata tamong lam syeuruga kon ngon rahmat lôn. Karena hebat that ibadat gata." Nyoe, ya Allah, umpamanya roh meunan dikeue ribu, kan? Ah, mudah-mudahan bèk nyang meudawa ngon Tuhan di akhirat. Malam-malam, ya Allah, i gob teungeut, i gob, lôn beudôh, lôn pujoe droe lewat salat tahajud. Ka pantaslah neubi syeuruga keu lôn. Neujaweueb lé Allah, meunoe. Pakri ék tabeudôh gata tiep malam taseumayang tahajud tapujoe lôn? Pakon? Hai lôn seuhat, ya Allah. Nyang bi seuhat gata soe? Pat tabloe seuhat gata? Ha? Nyan mantong sikrek seungab. Teuga gata, nyan tuboh nyang gata teuga nyan soe? Ata droe, ya Allah. Awak talôn, ha. Teuôt soe peugah? Nyang teuôt kon nyan soe peugah? Peue ata lôn, peue ata droe? Ata droe, ya Allah. Mandum ata lôn. Nyoe, ya Allah. Kiban jeuet kapeugah roh aye that droe? Kiban cara tameudawa? Ha? Karena kuasa Allah. Kuasa Allah. Ka roh tajak meuseujid. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyang meunan ibu kadang-kadang uroe-uroe bulan na pengajian, ka trok bak teumpat beuet. Alhamdulillah, ya Allah. Ka na lôn bak teumpat pengajian uroe nyoe. Lheueh salat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Alhamdulillah, ya Allah. Ka lheueh lôn pujoe droe, untung, ya Allah. Segala kesempurnaan memang milik-Mu, Tuhan. Di kamoe nyang na laén salah khilaf, dosa lom kamoe, bak droe kamoe meungadu, ya Allah. Paléng nyan jeuet peugah. Nyang meunan laén jeuet. Nyan nyang beurhak tameungadu bak Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, ka roh taibadat. Malah Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe nyang paleng mulia, nyang taingat keulahiran bak malam nyoe, bak saboh watée teungku lheueh neuseumayang sunat dua rakaat geuklik Nabi. Geumoe. Watée lheueh neumoe, teungoh neumoe geujak sahabat kalon tahe. Pakon Nabi neumoe brat that-that, ié mata geurô teungku lheueh seumayang. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon brat that neuklik lheueh neuseumayang?" Geukheun lé Rasulullah, "Alhamdulillah, Allah sayang that keu lôn." Geukheun lé Nabi, "Lôn dong seumayang dua rakaat, lôn salat sunat. Lôn dong mangat, rukuk mangat, iktidal mangat, sujud mangat, sampoe seuleusai saleuem, tuboh lôn mangat, bila Allah hana sakét, hana sakét-sakét. Alhamdulillah, Allah gét that keu lôn." Nah, geumoe teungku, karena Allah terlalu baik. Ya, bék sagai-sagai tanyoe bangga teuh lé taibadat. Maken le taibadat, maken meurasa ni. Anggap saja amalanmu sedikit, nyang geupeurunoe tanyoe lé Imam Ghazali. Anggap laju amalan gata ni walau ka le. Nah, nyang meunan umi lam ibadat. Sebab nyang geuyue kanaah bak donya, geuyue kanaah. Bak ibadat hana kanaah. Meurasa sabe hana sép nyang bak akhirat. Ibadat meurasa ni. Oh, ka le that iéleumé nyoe meurasa ni mantong. Maken le iéleumé maken meurasa bodoh. Maken meurasa le that hana teupeue. Ya, meunyoe bak ibadat meunan. Nyang geuyue kanaah bak donya. Ka lheueh tajak u laôt meurumpok raseuki sekian. Alhamdulillah, ya Allah. Meurasa cukup peue nyang geubri lé Allah. Meunyoe hana meurasa cukup, hana toh, hanjeuet tanyoe kureueng syukur nikmat Allah Taala. Na raseuki geujok, meuteumé raseuki 300 ribèe uroe nyoe. Meurumpok ngon bak tawoe. Na raseuki jok bang. Hai peue raseuki 300 ribèe. Hana jeuet meukupai keu 300. Nyan ureueng meunan trok maté na toh syukur nikmat Allah. Meusé geubi 500 kan mantong pèt-pèt jih. Na raseuki ureueng nyang jubah 500, han trok meutujôh. Ha. Watèe tujôh, han trok meu-300 teuk. Meudeh kana 1 juta, awak inong peureulèe pèng 1 juta. Han meurumpok 1 juta. Peue raseuki? Hana geuteu'oh terima kasih keu Tuhan. Ya, nyang keu nyan mantong nyang hana teungku bahaya bak neukira kiban. Nyan geupeuriksa mantong ureueng dudoe cukup hék tamong syeuruga. Maka neumeudoa teungku tanyoe mandum beujeuet keu asoe syeuruga. Bansaboh rumoh, bina keuturonan geutanyoe dan syedara-syedara geutanyoe nyang mukmin beujeuet keu asoe syeuruga mandum. Oh meurumpok ngon rakan, lheueh umat jaroe, nyan yue kheun neumeudoa keu lôn seulamat iman. Nyan mantong keu jih. Ha, nyang hana payah peugah ri, "Hai bu, saya alhamdulillah. Meudoa keu lôn, bloe keudè leumo teuk," hana payah peugah ri. Neumeudoa keu lôn seulamat iman. Padum droe na tasalam ureuëng siuroe? Na 50 droe meurumpok ngon siuroe. 50 droe dum doa seulamat iman dia. Ha? Kadang-kadang meurumpok 100 droe, 100 droe dum doa geutanyoe beuseulamat iman. Ha? Lam kawan 100 droe nyan na ureuëng nyang geuteurimong doa lé Allah. Maka jih peunteng tu. Nyan peunteng that, ayom doa droe beuseulamat iman. Peulom meurumpok di gampông ureuëng saleh. Takalon nyan cit hari-hari ibadat, hana tom tadeungoe bak buet maksiet, bak buet jahé, bak buet sia-sia, hana tom rôh. Nyan cit ureuëng yakin ibadat. Nyang meunoe, abuah, nyang meunoe keu lôn seulamat iman beuh. Ha, meunan. Atau paleng kureueng neukheun beubeureukat umu. Sabab makna beureukat umu nyang lam agama, nyang iwoe keu positif. Arti beureukat umu nyang ureuëng nyang rôh lam ibadat. Ya, kon beupanyang umu, hana payah. Nyang panyang lom teuh beureukat. Nyang beureukat nyan keu ureuëng panyang umu. Panyang that umu meukeupeu, ha? Keupeue umu panyang that? Nah, hana payah. Man na desya tameudoa panyang umu? Hana. Ada hana meudoa pih hana desya. Nyang meudoa meulakée, "Ya Allah, neubi lôn panyang umu, beunam 200 thon." Apa 200 thon na jeuet ureuëng lom? Ha? Nyang bèk beungèh-beungèh. Beungèh lé muka meunan. Ha, nyang beungèh wa lôn. Sabab nyoe hana mita-mita beungèh gob ya ceramah. Ha? Meudoa, "Ya Allah, neubi panyang umu lôn." Teurimong doa lé Allah, 280 thon. Man saboh rumoh aneuk geutanyoe ka buet. Ya, peutimang-peutimang tanyoe tiep uroe. Ha, ha? Pane 250, 80 thon pih tanyoe ka gada-gada ingat. Tajak ukeue maté u likot. Ha. Tajak ka ukeue meutajok u likot. Aneuk uncit Honda ka jaroe tamita aneuk uncit ngon hék. Umu ka lanjut. Mat bèk-bèk 280. Tingkat 80, 70 thon mantong, tajak meunasah lé teupeu ya seumayang. Ha? Teubiet u balè ya seumayang ngon Honda. Woe dapak tinggai Honda. Atuwoe dapoe. Nyang aneh lom jak ngon awak inong u peukan. Tuwoe-tuwoe awak inong. Trok rumoh barô itanyong lé aneuk miet. Mak, hana neupuwoe. Na kuba bunoe deh. Pane ka gado-gado ingat. Mak hana peureulèe panyang that umu, ha? Ha, nyang penting umu beubeureukat. Rasulullah hana panyang that umu, tapi beureukat. Watèe ka geupeugah beureukat, nyan keuh nyan nyang panyang umu. Rasulullah na umu Nabi 63 thon. Umu Rasulullah 63 thon peuet uroe leubeh kureueng. Mandum jeuet keu buet. Dari manyak gohlom balek kan, hana tom masalah beliau. Hai jih Rasul, maka jih nyan jeuet keu contoh. Contoh udeb, hantom meucok boh kurma gob, nyan lam udeb. Jeuet pelajari lam sejarah nyan na. Hana tom geupeugah lé gurèe bak seumeubeuet. Nabi tanyoe jameun yoh gohlom jeuet keu Nabi, ya, apa na, geuthat jai habéh kurma gob, lalu geupeugah. Hana. Bèk na peugah keu Nabi, meukeu ayah ka na peugah. Hana. Abdullah, ayah Nabi Muhammad. Nyan ma Abdullah hana tom na deungoe ya seutôt lé gob u rumoh bak Abdul Muthalib. Nyang gohlom geumeukawen masa muda, Abdullah. Hana pernah na trok ureueng gampông jak meungadu bak Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, aneuk gata Abdullah, ya, nakal bacut. Pakon? Ka icok kaméng lôn." Nyan yah Nabi geutanyoe, Ibu. Jadi, meunyoe tapeuriksa Nabi, dari yah ureueng geuh, ureueng pai. Hana tom trok ureueng nyang meulapor bahwa na aneuk inong geuh nyan nyang keucewa Abu Abdullah. "Hai Abdul Muthalib, aneuk droeneuh teulampau ganteng. Man? Aneuk lôn ka keucewa, apa ka ipoh droe di rumoh, meunyoe hana jadeh meukawen ngon aneuk droeneuh." Itu pun ndak ada. Ka lheueh janji-janji ngon aneuk lôn, ka hana meukawen. Hana teungku lam sejarah. Jadi, neuseutôt. Abdullah memang ganteng that, ayah Nabi Muhammad. Tapi hana pernah geujanji ngon inong gob saboh. Bahwa singoh nyang gata nyang uroe teuk trok ayah lôn beuh, preh beuh, ngon lôn beuh, bèk ngon balek. Hana. Jeuet neuseutôt lam sejarah. Meunan cit peue laén, ndak ada kenakalan remaja. Sehingga geumeukawen ngon Aminah nyan geupeujodoh lé ureueng syik. Geupeujodoh antara ureueng syik ngon ureueng syik. Antara Abdul Muthalib peugah haba ngon Abdul Wahab. Geupeunikah ngon Aminah. Lheueh nyan geubeurangkat Abdullah lheueh meunikah. Teuntée saja ka lheueh bersama siat aneuk treb, ka na beurangkat. Cit ka meunan Teungku hikmah di antara sekian banyak hikmah. Nyang peurtama ilée ajar, nyan nyang ditaeu tanyoe. Ka trok watée Abdullah woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Allah geuneuk didik Nabi Muhammad. Geuneuk peukuat supaya tahan mental, tahan uji, tahan banté, karena buet ukeue geuh. Maka ndak ada orang yang boleh bermanja-manja. Teumpat gobnyan bermanja-manja nyang bubek nan. Ya, manyak hana geuteumé eu ayah, ka woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Udeb ngon bunda hana treb, bunda woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Menderita. Dari mana? Apakah Allah benci? Bukan. Karena Allah sayang that keu Nabi, geuneuk gembleng beujeuet keu pemimpin. Menjadi pemimpin tidak mudah, maka dia harus siap. Dari teror apapun bersiap. Maka cukup siap Nabi Muhammad. Siap that-that. Ha? Ya, meunan kalon. Jadi, ente sedih aneuk yatim, aneuk tanyoe awai sedih, awai yatim. Bèk brat that sedih. Nabi meugeuteumeue eu tan ayah. Tinggai ngon Abdul Muthalib. Abdul Muthalib musyrik. Hana treb. Abdul Muthalib geucok pulang lé Allah. Bèk peugah meunoe, "Ah, Muhammad jeuet keu Nabi dari manyak kon cit seunang." Ya, bèk meunan. Nyang geupinah lé Allah Taala. Ureueng nyang sayang that keu Nabi, pinah. Abu Thalib juga sayang that kepada Nabi, pinah. Arti pinah, meninggal dunia. Khadijah begitu cinta kepada Nabi Muhammad, itu pun diambil kembali. Tinggai sidroe. Nyang meunan kehidupan Nabi geutanyoe. Hana teumpat bermanja-manjaan. Deuh. Meuteupeue lé ureueng gampông that. Geuganjal pruet ngon batèe. Aneuk tanyoe teudeuk rumoh-rumoh laén teupeue. Mana Abu? Mana breueh neuk peue tra geutanyoe? Peukah hana breueh? Hai hana geubloe lé yah. Peukah hana geubloe? Na peue tajaweueb lé. Ma yah hana péng. Pane péng beu-o that yah. Beu-o keu yah. Aneuk-aneuk lawét nyoe teungku nyang hana aneh-aneh hai. Mudah-mudahan bèk rôh aneuk tanyoe. Ideuet-deuet yah. Watèe ideuet-deuet yah nyan na salah aneuk miet teungku istri. Salah, tapi kon hana, kon keu jih meuseratus persen salah. Payah weuek dua ngon droe. Ngon tanyoe. Pakon salah jih, hana ituri yah. Pakon hana ituri, hana neupeuturi. Hai ka peuturi, ka peugah nyoe yah ka. Oh, kon meunan peuturi. Ngon ileumèe. Jok bak gurèe. Ha, hai memang na kujok. Ha, meunyo memang pih nyan na, tapi kejadian juga introspeksi, review ke belakang. Puta kasét u likot. Droe na neudeuet yah na jameun? Ha, beuna. Nyan tanyoe tukang deuet yah na jameun, tena aneuk tanyoe, na aneuk nyang deuet keu tanyoe. Keupeue? Geupulang rasa lé Allah. Supaya tahu rasa. Oh, lagèe nyoe kecewa. Lagèe nyoe weueh teuh deuet lé aneuk. Karena nyang meunan. Makanya ingin anak-anak berbuat baik, berbuat baiklah anda kepada orang tua. Nyan hana apa besa kan. Ha. Jadi, kaum mak nyang meutuah, kaum ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kembali ke haba bunoe lé. Toh dasar geucok contoh lé Allah bak Nabi Muhammad. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Mandum na dari Quran. Bahkan Nabi Muhammad jeuet keu contoh tanyoe, karena tanyoe manusia. Cocok contoh manusia. Man tacok contoh bak malaikat, jeuet, han jeuet. Pakon han jeuet? Manusia sempurna, malaikat tidak. Malaikat na akai, nafsu hana, hana leungkap. Man tacok bak binatang, jeuet contoh tanyoe manusia, mun bak malaikat han jeuet, masa bak binatang jeuet. Binatang, jeuet ulo-ulo. Karena hana akai. Di geutanyoe na akai, na nafsu, nyoe teungku geuyue kendalikan. Maka nyang cocok contoh manusia, manusia. Malaikat na cocok. Ya, bèk, meunyo hana tapeugah, oke, peue desya meunyo tapeugah meunan, hana dosa teuh. Memang hana cocok malaikat ibu keu geutanyoe, contoh. Maka malaikat hana makan minum, meukawen pih that. Awak nyoe, tanyoe item hana meukawen. Cinta nyoe. Hana makan minum. Maka Nabi Muhammad nyang cocok contoh. Sebagai peue geutanyoe? Sebagai peue? Sebagai pribadi. Ya Muhammad contoh. Sebagai pemimpin keluarga, Nabi Muhammad paling gèt keluarga nyang peugah lé Nabi, ha? "Khairukum li ahli, khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Sigèt-gèt gata ngon keluarga, lôn ureueng nyang paleng gèt ngon keluarga lôn. Pemimpin keluarga nyang paleng baik Rasulullah. Ngon ureueng inong gèt, ngon aneuk gèt, sopan santun, ngon meulintèe gèt, ngon cucoe gèt. Pat cok contoh laén. Ha, di geutanyoe kadang-kadang na aneuk teumeulhèe boh. Ha, nyang phôn gasien aneuk geutanyoe. Nyang keudua linto kaya, nyan brat bak nyang kaya nyan tajak. Ha, cucoe meunan cit, "Nek, hai keudeh kajak bak mak, kajak ka peukaru lôn." Mai hana kaya. Ijak cucoe sabateue, "Nek, nek, oh, cucu nek." Eh, mai, krem miso teusebut. Nyan na ureueng meunan, meukeusut keuneuk peugah, na ureueng nyang lagèe nyan, manusia. Nabi tidaklah demikian. Nabi itu penyayang, maka boleh disayang. "Man la yarham, la yurham." Ureueng nyang hana gaséh sayang, hana meurumpok gaséh sayang ngon dua. Sini teh lam rumoh tangga. Itu teh rumoh kreueh cukang bantahan, ya kan? Deuh ureueng inong. Peue nyang gèt, hana gèt laju. Nyang gèt maksud jih hana gèt, hana leumah nyang gèt nyan. Nyang hana gèt teugai leumah. Nyang ureueng inong hana sayang dia. Jeuneuh teh. Kan? Nyang ka dalam rumoh tangga ka 15 thôn. Dipeutimang geutanyoe, dirah bajèe, digosok bajèe, dagong bu, taistirahat seupôt di beudôh, peugah kupi, ureueng inong. Umpamanya. Tajak umoe ni siap ka andok, nampak andok cumbang, kan? Nampak sikai gob, nampak saboh manoe. Gèt keudeh. Ban tatamong bak teumpat manoe, ié kali peusiap nyan kai pasoe ié lam kama, lam bak manoe, atau lam kulah ka peunoh, air that. Nyang gèt-gèt lé. Di watèe nyang laén, bu teulat masak bu. Poh 3 gohlom masak bu. Awai that beungèh kadang-kadang. Hana leubeuk, hana leubeuk bu apa? Gohlom masak cuba. Poh dong ka. Poh 3, poh 3 gohlom masak bu. Peue keureuja meunan? Peue buet ka tarek that? Peue nyoe ureueng inong droe keuh? Nyang ka meuthon-thon jih teuka dua tu nyan. Pakon han tapeuriksa lé, pakon jeuet adék meutuah ureueng nyang teulat that masak bu. Pakon nyan keupeue tafonis laju? Pakon han tapeuriksa lé, pakon jeuet poh 3 hana masak lom bu adék meutuah. Nyan ureueng bijak lagèe nyan. Meunoe cok bang, poh 12 ka lôn magun. Man? Kompor bermasalah. Gas pih bermasalah. Barô reu'ö di ié lam keuneuk, ka habéh gas. Hana péng lôn bloe. Hana neukeubah péng keu lôn 100 ribèe. Na model ureueng agam ladôm kriet that. Hai ya bloe rukok bak awak inong leubeh péng balek 3 ribèe geucok pulang. Peukriet. Nyang watèe lagèe nyan barô meukarat, barô teuingat. Takeubah péng bak ureueng inong lah, bèk kriet that. Itanyoe beuna lam dompet. Ha, ureueng inong meunan cit, nyang lam dompet suami, nyan hanjeuet cok-cok. Hanjeuet cok nyan, nyan na izin. Tak boleh. Na péng lam kantong suami, 500 ribèe, ureueng geubeulanja ka lheueh keubah 1 juta. Hanjeuet mat lé jih. Bèk apa sapat, nyang keupeue péng dua ureueng agam, nyang habéh mantong. Cok, keubah teuk 30 idéh lam dompet. Lakoe teuh. Cuba meunoe, na péng 100, peureukeuen 1 juta sigoe langkée. Kai peusapat lé ureueng inong, ikeubah 50 ribèe umpamanya. Geuteubiet u keudè, na peuriksa lé dompet nyan, habéh ureueng pakat jih ié meungon-ngon. Hai kareuna kayém geujép bak gob. Deungon pih nyang pakat, hana nyang tulak droe, mamandum alhamdulillah. Jép ié, ha? Jép ié peusan mi, Cok kok teuma mukul sapo, hai péng 1 juta sigoe langkée. Watée keuneuk bayeue 50 ribèe tinggai péng. Nyan hai cah ureueng agam keu ureueng inong. Maka nyan saling pengertian. Ureueng inong pih hanjeuet meunan. Di ureueng agam pih bèk kriet that kepada keluarga. Karena belanja yang kita keluarkan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tabloe bajèe ureueng inong geubayeue ngon pahala oleh Allah. Seperti. Tabloe breueh geubri pahala lé Allah, nafakah nyan. Karena nafakah wajéb. Nyoe keu nyoe punca karu dum lam rumoh tangga nyoe. Ladôm keu gob pakat ju jép ié. 10 droe ngon pakat jép ié. Ilakée lé aneuk 50 ribèe. Peue péng siat kah? Ka pike mudah that mita péng, ngon aneuk droe pakat meudoe. Nyan meunyoe meunan sikap tanyoe deungon 'oh tuha teuh, nyan keuh ka lheueh tapeusiap ureueng boh tungkat keu tanyoe, nyan keuh aneuk teuh boh tungkat. Nyang kriet that. Maka pandanglah kepada Rasulullah. Bagaimana kinerja beliau, bagaimana kehidupan rumah tangga beliau. Maka geupeugah lé Nabi, "Hai, akrimu auladakum, muliakan anak-anakmu, wa ahsinu adabahum, baguskan adab mereka." Nyoe keuh nyoe contoh. Jangan pernah menoleh ke tempat lain. Bahasanya santun, hana gasa Nabi hantom nak geuteumeunak lam rumoh tangga. Nyang tanyoe meunan beumubah, lagèe harapan Pak Kepala Dusun dan Teungku Imum nyoe. Lheueh proses dakwah berlangsung, ada semacam perubahan dalam diri geutanyoe. Terutama aneuk-aneuk geutanyoe beuitem ibadat, mandum ibu nyang tem ibadat, nyan yah ngon mak dosa. Na aneuk lam rumoh tangga nyang karek rayeuk hana diibadat, iseumbahyang tan sapeue tan, umpamanya ya, maaf, meunyoe na, mudah-mudahan hana lagèe nyan lah, kan? Meunyoe memang na lagèe nyan, nyan mak dosa. Ha. Nyoe putra, oh, sumbangan hamba Allah. 19, apa nama? 197 ribèe rupiah. Terima kasih banyak ya. Semoga Allah membalas dunia dan akhirat. Ha, meusti hana nyang seumayang tu. Hana nyang seumayang. Nyan hana sayang keu aneuk. Meunyoe neubiarkan hana neuyue. Nyan soe meudalai? Ya. Mak na meudalai, meudalai cit, pakon? Ureueng inong nomor dua peumpila rumoh tangga. Al-mar'ah ra'iyah fi baiti zaujiha wa mas'ulatun ar ra'iyatiha. Bèk beuke kale ureueng inong na. Maka contoh keluarga, keluarga Nabi, watèe Nabi tinggai ngon Khadijah, Saidina Ali tinggai sajan Nabi Muhammad. Pakon Saidina Ali tinggai sajan Nabi Muhammad? Geucok lé Nabi, geulakèe bak Abu Thalib. Keupeue geulakèe Saidina Ali tinggai sajan Nabi? Geubalah jasa Abu Thalib lé Rasulullah. Karena watèe hana lé Abu Syik geuh, Abdul Muthalib ka woe bak Allah. Nabi Muhammad geuasuh lé Abu Thalib. Oh Nabi, cara udép Nabi ka agak mapan. Peurumoh ka na ngon Khadijah, Khadijah ureueng nyang na beulanja. Maka geuseumiké lé Nabi kiban cara beuyuek beuban ekonomi Abu Thalib. Geumupakatlah ngon Abbas. Abbas nyan wali Rasulullah. Adoe ayah geuh ngon Abbas, yaitu ngon Abdullah. Ya, jadi geumupakat, "Hai Abbas, Abu Thalib syedara geutanyoe, nyoe. Ramé aneuk miet, ekonomi leumoh. Mampu na pakat geutanyoe lé Abbas. Tapeukureueng beuban keuluwarga geuh nyan beu sapo dua nyoe." Kiban cara keu lé Abbas. Tacok aneuk sapo-sapo. Oh jeuet. Mangat yue beuban rumoh tangga beu. Mai droeneuh soe neucok Muhammad, ilôn lôn cok Ali. Ah, meunyoe meunan Ja'far bah sajan lôn, kheun Abbas. Nyan kalon Nabi Muhammad, bah, dua jasa gob. Maka cok Saidina Ali tinggailah u rumoh Nabi. Ha. Ya, Ja'far tinggai sajan Abbas. Watée tinggai sajan bak Nabi, saboh watée Saidina Ali kalon Nabi seumayang. Kalon Nabi seumayang ngon Siti Khadijah. Geutanyong lé Ali, "Peue neupeugah ureuëng droe meuneukeue?" "Oh, nyan seumayang." "Keupeue seumayang?" "Tapujoe Allah, Ali. Allah nyang ka lheueh peujeuet alam nyoe dan geutanyoe mandum, nyang geubri keuhidupan keupada asoe alam, keu Tuhan geutanyoe nyang peureulée taseumah." Ilôn galak ilôn meunan, ya Rasulullah, ya Muhammad. Meunyoe meunan singoh, ilôn lôn tanyong bak ayah lé, lôn peugah bak ayah. Rencana, peureukeuen Ali jak lapor bak Abu Thalib ilée. Malam geuseumiké. Alah hana payah tadi tajak lapor bak Abu Thalib. Karena dia talapor gohlom teuntée jeuet. Ka hana jadi lapor. Singoh beungoh geulapor bak Nabi. "Hai, ya Muhammad, ilôn ka saja, ka jadi apa? Lé ikot agama droen." Tapi Ali tapeugah, tapeugah bak ayah teuh lé, hana payah tanyong tadi bak ayah, hana payah peugah. Sabab awak tapeugah gohlom teuntée jeuet tu. Lôn pike lôn ka jeuet lagée nyoe ju Muhammad. Maka Saidina Ali manyak that tamong Islam tu. Nyang keunyan pemuda pertama sekali yang mengucap syahadat, nyang keu Saidina Ali, karamallahu wajhah. Carông that, nyang keunyan geudidik, nyang asoe rumoh, karena tanggong jaweueb Nabi. Walaupun kon aneuk kandong. Aun ureuëng tinggai rumoh tanyoe, tapi bu lé geutanyoe, deungku lé geutanyoe, deungon dua nyan hana seumayang dosa geutanyoe. Geutanyoe dosa, tinggai bak rumoh geutanyoe, karena bu geutanyoe pajoh, tinggai rumoh geutanyoe. Teumasok meulintée nyang lakée ma. Nyang meulintée geutanyoe, mantong pajoh bu geutanyoe. Meukawen ngon aneuk geutanyoe, tinggai di rumoh geutanyoe. Tapi bu lé geutanyoe, sigoe-goe teungku ipuo eungkôt. Nyan kon keuwajiban, sigoe-goe. Nyan ipuo hana jeuet tanyoe. Ha, ka trép-trép sigoe. Na meupadum boh watée hana-hana eungkôt di rumoh, ikheun lé awak inong, "Eh, neupajoh bu tok." Bah hana geubloe lé yah lôn, han teupeue bloe. Pakriban carông-carông sagai, barô ijik eungkôt saboh. Ha, rhom teumé meulintée lagée model iban beuet. Nyan lagée model teungku meuhai tem seumayang. Deungon segala hormat, jeuet tajok drop ina keu meulintée lagée nyan. Teunoe neupuwoe breuek neupidato sigoe-goe keu meulintée. Nyan na meulintée nyang bak seumayang. Sampai peudeh peulara nyan lakée meu'ah kon bak gasa nyoe. Peulara manok, itu boh ni beungoh. Boh manok, peue lom manok gampông, jeuet tapodi, yah, yah, sehat. Peulara jih hana seumayang, nyang na le kon ék itu. Mak ék jih jeuet tapodi tu. Beurangkapoe aneuk, beurangkapoe aneuk. Peue aneuk ureuëng deungoe, peue aneuk ureuëng peugah. Meuhana tem ibadat saban. Sabab ka wajéb ibadat. Bék sayang that keu aneuk sampai tan yue seumayang. Hana na beutôi. Peugah aju bak aneuk, meunyoe hana, kadang bahasa-bahasa kinayah hana muphom. Ya, tamsil-tamsil tan muphom, peugah beujeulaih. Hei ju. Ya, ka neuwoe mita raseuki murit, neupeusapat ju meusaboh rumoh, meumeulintée duek inan. Droeneuh pidato, droeneuh sebagai mubalek. Peuduek aju ikeue mandum, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam." Nyang meulintée ka meukeunong, "Peue yah, tiba-tiba ka pidato, hana soe persilakan." Meuprotokol hana, hana payah protokol, droe protokol. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nyang lôn tuan hormati, ureuëng inong lôn nyang lôn cintai. Kemudian aneuk-aneuk lôn dan meulintée-meulintée lôn, baik meulintée agam maupun meulintée inong. Nyang peureulée lôn peugah bak gata aneuk, ha, nyang deungoe pidato ayah tuan. Lôn meunoe-meunoe, lôn seumayang suboh, lakée raseuki bak Allah. Sambil lôn klik, lôn rhot ie mata, biet-biet lôn geumadée bak Allah. Meunyoe bak Allah aneuk tuan han malée tameulakée, meunyoe na taibadat. Memang Allah teumpat meulakée, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ka lôn lakée meunoe-meunoe, lôn leueng jaroe, lôn rhot ie mata. Geubi raseuki keu lôn lé Po, lôn lakée lôn mita. Lôn seutôt ata lôn lakée nyan. Rupanya Allah kabulkan doa lôn. Nyan breueh aneuk meutuah saboh sak lôn po. Nyang eungkôt, 200 ribée lôn bloe eungkôt. Mangat sép meulhée uroe pajoh, sampai dia keluarga besar. Nyang kueh, macam model lôn bloe. Mi caluek na, mi kocok na, kocok mi pih na. Nyang ka lumpoe tu. Kata, "Hei, latée meulintée putra na peugah lé." Alangkah bahagianya hati lôn neuh. Ya, nyang ka buat inti abah. Apabila raseuki nyang Allah bi nyang ka lôn puwoe rumoh uroe nyoe, ipajoh lé aneuk dan lé meulintée lôn nyang tem seumayang. Nyang keu nyang na peugah. Keucewa lôn apabila raseuki nyang geubri lé Allah ipajoh lé ureuëng nyang hantom bée ngon teuka musala. Demikian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum. Meulikot nyan keu ju lé aneuk tanyoe nyang inong bak linto. Na deungoe bang, nyang keudroe na nyawa. Cukup oh na seumayang. Itu ulôn meulintée, ikeu meunyoe lagée-lagée nyang ceramah, keu aju ikeu, aju cit biasa keu-keu, ya kan? Ikeu meunyoe lagée-lagée nyang modern, na kucok surat pinah, hana kutinggai lé. Item weh daripada seumayang. Nyan bék neukira lingkung dua hana tanggung jaweueb droeneuh, sabab peue droe meutai pajoh. Mai, kadang kon rumoh meukleh Teungku Yusri keu banjara. Bôh seupôt pajoh. Hai tanggung jaweueb lom tak, ya peugoe di seupôt. Ya peugoe. Ya hôi beuitem ibadat. Sabab kon mangat Teungku menyimak ayat perintah Allah, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum." Tajaga droe gata, jaga jaroe, jaga gaki, jaga lahé, jaga batin, jaga siang malam, dosa besar kecil, sengaja atau tidak, besar kecil, lahé batin, dosa, jaga droe. Kemudian, "Wa ahlikum," dan keluarga kamu. Dari apa kita jaga? Dari api neraka. Hana mangat Teungku meudoa. Kan buet mudah jaga nyan keluarga dari api neraka. Mungkin gampang tadeungoe ayat nyan, kayém tadeungoe bak gurée, tadeungoe na ureuëng baca, ka jeuet tahafai lé geutanyoe. Tapi brat that, Bu, makna yang terkandung di dalamnya. Nyoe meunoe. Hana peureulée yôh-yôh that tapeugah, Pak. Berbahagia syedara, artinya keluarga di akhirat. Donya nyoe hana that masalah. Adak deuk, deuk that nyang maté deuk. Jareueng tadeungoe ureuëng maté deuk, kecuali beu pajoh. Miseue saboh rumoh, ju ureuëng gasien meudua deuk. Siuroe, dua uroe, dua boh maté. Bak keulhée hana teubiet-teubiet keulhée uroe, ya teuh, ya eu lé tetangga. "Assalamualaikum. Nyak Wah, Nyak Wah." "Teumpat lôn." Buka pintoe Nyak Wah. "Hai, kubeudôh." Ibuka pintoe lé tetangga, han teuh, jeuneula ilheueb. Ikalon Nyak Wah ka mupayek inan ka lagée eungkôt payek. Pakon Nyak Wah? Deuk. Ka iteupeue lé tetangga nyoe. Imé u rumoh nyang intat bui suleueng. Hai ibi jih, ya lapor kepala duson, pak duson. Pat syedara tanyoe ka deuk, meubreuet that. Oh, kacok breueh dia teubasak. Ya lakée bak geuchik, ya lakée bak ureuëng kaya, ibi peulom bansa geutanyoe lakée meu'ah. Ureuëng Aceh nyoe cit meunyoe bi keu gob, jeuet hana keudroe, nyan cit ka peurangoe tanyoe jameun kon, peurangoe indatu teuh. Nyan trok jamé u Aceh, beurangkapat, beuti masin, udeueng wat nyang keu jamé lé. Aneuk tanyoe meujeungeut-jeungeut keu likot, "Habéh pajoh." Keu lé aneuk mak, aneuk kubah keu lôn beuti masin, "Habéh lé pajoh jamé." I jamé pih nam boh ipeuduek dong wat. Ha, keubah saboh. Sabab pakon jeuet meunan teuma ureuëng Aceh. Hai man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Nyan jameun kan geudeungoe bak gurée na geujak beuet. Dunek-dunek tanyoe adak-adak kon ulama deungon mandum deuh. Na geujak beuet walau siat. Na. Baik jameun nyan na geujak beuet nyang model rom ngon tukok u takai. Maka jih lôn peugah lôn bak syedara lôn, terutama adik-adik lôn. Ha? Pemuda-pemuda Aceh, di mana pun kalian berada, jaga identitas. Identitas diri geutanyoe Aceh. Ha, adak bangai-bangai that masalah agama, hana bangai teulheueh. Adak han jeuet keu imum, keu makmum jeuet teuh. Adak han jeuet tabaca doa, oh, baca lé gurée, tateupat kheun amin. Ya, ha, nyang meunan lah kira-kira. Bék boh-boh droe, bék boh kada. Jadi, ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Contoh Nabi sebagai pemimpin keluarga. Hana gasa ngon ureuëng inong. Khadijah pun betah di samping Nabi. Watée Nabi teulat geuwoe, risau Khadijah. Nyan mulai gohlom teurimong wahyu phon, Nabi kayém di Gua Hira. Geupeudong Khadijah, ibu, geupeugah makanan, geuteuk ruti, geupeusiapkan minuman, geuintat keu suami geuh. Nyan deungoe ju ibu nyoe keu cuntoh udeb. Nyang meunan seuia seukata ngon suami. Bék watée lakoe le beulanja, teuhieng-hieng tanyoe, igoe-igoe ban saboh ri deuh. Nyan le peue geupeue abang memang geutak akai abang. Unoh abang. Dikheun abang pih lhée alih nam hareukat panyang. Abang. Ban gasien meukuwien lam tapéh, hana lé mulia bak waréh. Khadijah droe keunan beulanja. Geupeugah makanan geuintat keu Rasulullah. Watée teungoh geujak, geukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril, na lôn ya Allah, coba kamu lihat di bumi. Coba kamu perhatikan siapa wanita yang sedang berjalan itu." "Khadijah, ya Allah." Apakah Allah ada keuteumanyong meunan bak Jibril? Allah tidak tahu. Pasti geuteupeue. Jibril, nyan Khadijah ya intat makanan keu geunaséh lôn nyan. Keu Muhammad. Geunaséh Allah. Bék teupeh-teupeh geunaséh Allah. Nyan cinta Allah. Kiban Nabi Muhammad cinta Allah. Untuk Nabi inilah Allah pernah keluarkan sebuah kalimat pada malam Mi'rajnya Nabi Muhammad, "Anta habibi, engkau cintaku Muhammad." Bék teupeh-teupeh cinta Allah. Kasih sayang Allah. Ya, ya. Ha, apa 16, 16, 16, oh, peugah apa? Dia siat, oh, Abu Syik peugah apa saat? Ha, kan. Dengan ada, apa peduli dengan ini? Jadi, ureueng syik meutuah ayah berbahagia. Jibril, tateun that tameurumpok ngon Muhammad ngon geunaséh lôn, tapeugah siat saleuem lôn keu Khadijah. Ha, dari Allah meurumpok saleuem, hayeue that Khadijah. Nyang peurumoh Nabi geutanyoe, dari Allah meurumpok saleuem. Geutanyoe tingkat kepala dusun kirém saleuem dong, kok seunang lé, ya kan? Hai, kepala dusun kirém saleuem keu lôn. Berarti geuteupeue nyang tinggai lôn inoe. Ha, geuteupeue. Ha, keulengan kadang na ka cocok betik kok, maka kirém saleuem. Ha, nyang geulantoe geutegur keu nyan. Seunang deh, hana teupah-teupah buka. Nan galak tanyoe teuh umat jaroe ngon ureueng-ureueng baka bacut. Nyan nyang tameu'ah, tameu'ah nyan ngon toke-toke atau bapak hebat that. Nyoe watée tameu'ah deh, hana tangieng ngon ureueng tameu'ah nyan, tangieng siat. Kadang keunoe-keunoe meuseujid soe-soe na kalon tanyoe meu'ah nyan. Jadi kayaknya cit mau manusia itu kan. Kalau meu'ah, bak peugah keulayi tu. Na kalon meunoe ngon soe meu'ah. Ha. Na meukalon bak, ya ureueng paleng hebat di Aceh, ya, nyang leumah. Maté meu'ah lah, itu ri lah. Kalon laju kejut jaroe lah. Nyang kaya lah jak bantah-bantah nyang kok mangat teungoh keu malam. Oh, nyang baru laén je lah tu, Pak. Nan kalon lôn meu'ah meunoe. Nah, nyan ureueng paleng hayeue di Aceh, Pak, nyang lôn meu'ah meunoe. Nyoe, na peugah lé awak nyoe, memang gata cit turi. Ha. Iya bapak nyang bayeue. Ha, nyang jak di likot gata nyang bak ureueng sidroe teuk. Di ureueng likot jih, balek karu inong mantong. Balek hana paih rumoh. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Nan kalon meunoe lôn ngon soe meu'ah nyan. Agak teuh bayah leh, peugah-peugah balek. Keupeue keu meunan? Ideh deungon karu ngon inong. Nyan ya tanyoe. Nyan peurangô manusia tu. Cit bak manusia iduek ata nyan. Hana iduek bak leumo nyan. Hana tan eu leumo mong. Hana, bak manusia iduek. Jadi hadirin yang berbahagia, Jibril hireuen geuh. Tapi han geujak tanyong bak Allah. Han geujak tanyong, "Ya Allah, nyoe kan kirém saleuem keu Khadijah, keu awak-awak laén, awak dum peurumoh-peurumoh Nabi laén, na neulakukan ya Allah, bék hana peugah hana adé droe." Hana meunyet-nyet meunan Jibril. Masa dak teujeuet tanyong nyan bak Allah? Hana geutanyong. Jibril, tapeugah sigoe, saleuem lôn keu Khadijah. Tapeugah bak Muhammad bahwa syurga telah dihias untuk menunggu kehadiran Khadijah. Nyang karena sayang that keu Nabi. Makanya, ureuëng sayang na keu Nabi sama dengan sayang keu Allah. Cinta keu Nabi sama dengan cinta keu Allah. Meunyoe keu Allah ka cinta, ka habéh peukara. Meunyoe taat keu Nabi sama dengan taat keu Allah. Soe peugah? Droe peugah Allah. "من يطع الرسول فقد أطاع الله." Siapa yang taat kepada Rasul, artinya dia telah mentaati Allah. "ومن تولى," nyang meubalek daripada nyan, yang berpaling, yang peulikot, yang hai deungoe, dipunafi perintah-perintah Rasul dan sebagainya. Peue geupeugah lé Nabi? فما, oh, geupeugah lé Allah kepada Nabi Muhammad. "فما أرسلناك عليهم حفيظا." Kami tidak mengutus engkau, Muhammad, untuk menjaga-jaga mereka. Meusé hana ipatéh gata, ka keuh hana. Hana peue susah that gata, nyang meunan. Geutreun Jibril, geujak peugah saleuem nyan untuk Khadijah binti Khuwailid, istrinya Nabi yang tercinta. Nyang keujeuet teungku han putôh-putôh teuingat Nabi keu Khadijah. Han putôh-putôh. Ka geuhijrah u Madinah Nabi Muhammad teungku. Khadijah ka woe bak Allah. Ka ngon peurumoh laén Nabi Muhammad. Sebab seulama Nabi udeb ngon Khadijah, nyan hantom meutamah peurumoh. Meutamah peurumoh watée hana lé ngon Khadijah. Sayang that keupada Khadijah. Maka Nabi neumeunikah laén watée Khadijah hana lé. Walau ka geumeunikah laén teungku, teuingat Khadijah han putôh. Watée geuduek sigoe-goe teuingat lé Nabi Khadijah. Meusé geutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, lagée teureunong meunan peue teuma neupike teuingat Khadijah?" Geutijeuet peugah teungku bak Aisyah, geutijeuet peugah. Geutijeuet, kan? Na sigoe Nabi Muhammad teungoh lé lam leumong Aisyah, hai peurumoh. Teungoh urot-urot Nabi lé Aisyah. Teungoh mak-mak ulée, lakée meu'ah hai suami keuh, ka hana peue-peue teungku kan. Lagée tanyoe umpamanya hebat that, mulia that, ditaba lé gob. Arti taba nyan, taba nyan basa Aceh, pantang lé gob. Hai jeuet barangkaho mak-mak ulée tanyoe. Sini aku, oh, putra iman. Soe mak ulée tadi? Lé kawét meunoe lé beuat. Ipépé lam bak utak. Na beungéh ni, mending mipépé bak ulée droe lewat kau mun tampa ni tiga. Payah neukoh keudroe neu. Man ni tanyoe kadang-kadang teuimat lé ureueng inong teuh bak ulée beungéh, khok-khok lewat kau je. Maka laén tanyoe ente meurumpok pelajaran. Bukan Nabi geuék lam leumong Aisyah, ha? Teungoh peugah-peugah haba geukheun sikrek lé Nabi. Allah hai Khadijah meutuwah. Ya, ya. Soe geuseubut? Khadijah geuseubut. Lam leumong Aisyah geuék. Allah hai Khadijah meutuwah. Geuék lam leumong Aisyah, geuseubut nan Khadijah. Nyan kira-kira jok bang geutanyoe nyang na sinoe malam nyoe, nyang na kompor dua boh sapo. Nyang dua boh kodang. Na kompor inoe saboh, kompor idéh saboh. Bak neukira-kira, neutijeuet kheun meunan. Meuseuneu lam leumong sinyoe, neupeugah, neuseubut nan tijeuet, neutijeuet. Ci neukira-kira. Meunyoe neutijeuet kheun, neuteumé beudôh kan? Ci neukira-kira lé. Nabi pakon geutijeuet kheun? Nabi itu tidak bohong. Nabi kita tidak bersilat lidah. Meunyoe takheun tidak pandai bersilat lidah, hanjeuet keu Nabi. Tidak bersilat lidah aja. Meunyoe tidak pandai bersilat lidah, artinya dia bersilat lidah, cuma tidak pandai saja. Nyang bahasa payah kaji tu. Keu Nabi aja barangkaho. Nabi tidak bersilat lidah. Lagée na lam até meunan geupeugah, dah na tujuan mangat beungéh Aisyah. Hana iduek kuéh bak Nabi. Maka jih leungkap that Nabi sebagai contoh. Geukheun lé Aisyah, ya wajar lah. Kan ureueng inong cemburu keu ureueng agam, wajar lah. Nyang na cemburu, na cinta keu tanyoe. Meusé ban tawai keudè, peuriksa lé ureueng inong. Neudong lé that. Bunoe sang ikeue keudè jih, ikeue awak muka es campur nyan that-that meuanggok-anggok keudè ulée ngon ibu ansoe. Itanyong lé ureueng inong. Berarti inong tanyoe na perhatian. Sayang mantong keu tanyoe. Tapi meunyoe ureueng inong hana ka lé tanyoe, kheun lé aneuk, "Mak, ayah bunoe kan peugah haba ngon ibu-ibu nyan, oh ma, paséh khusyuk le." Manggok-manggok ruméh lé ayah. Itu laju mai, kam doa ju beujadeh jeuet keu mak kah. Ilong cit ka glak keu yah kah. Berarti amé ka lalé. Tapi meunyoe peuriksa bunoe, meusoe bunoe, tuku-tuku tangah keudeh lagèe gurèe keudeh bunoe di keudè bunoe, meusoe lam haba bunoe. Oh na, nyang meunyoe ureueng agam jujur, na memang. Soe, eh? Hai nyan peue soe droe geujok, oh, ka na keuturi lé soe peugah bak droe. Nyang kon gurèe sinyak tanyoe. Ibu rumoh sikula pulan geupeugah aneuk tanyoe jaring-jaring that lam 3 minggu, dua goe na ipreh sikula sabe. Kupike ngon soe. Itanyoe, berarti ureueng inong sayang udang tanyoe. Nyang keuh jeuet bèk bagah-bagah that ureueng inong bèk bagah curiga keu suami. I suami pih bèk ente peuriksa, bagah tam pop, pop, pop. Coba komunikasi yang baik dan benar, supaya itu semua masalah jelas. Ya, bèk bagah that menduga-duga. Karena geupeugah lé Imam Ghazali, apa yang Anda lihat belum tentu seperti yang Anda lihat. Nyang payah teupeuleueh kalimat. Nyang ureueng malem peugah haba, ureueng bijak lagèe nyan. Apa yang Anda lihat bukanlah seperti yang Anda lihat. Golom teuntèe nyang tanyoe kalon nan. Bukan contoh lain. Na sigoe teungku tamong WC dan, ha? Contoh. Jadi, watèe keuneuk tamong WC, lheueh neubuka pintoe, WC entah bak meunasah, bak meuseujid, pokok jih WC keu rumoh droe, bak gob, umum. Lheueh neubuka pintoe, ka na jadeh. Teubiet aju. Pakon na jadeh? Na barang gob inan sikhan, ubé bangoe bangka di dua. Lé toh na ira. Ka beu-e droeneuh, ka awai luwat droeneuh. Alah, beu-e that lé toh, isiram mantong beu, bit-bit hana akai. Ureueng tai na. Engka hana jadeh, hana jadeh. Neutô pasal. Cok honda beurangkat dari Turi ureueng gampông sit. Trok awak laén. Ban trok laén buka lom pintoe nyan. Bèk kalon cit nyan teuduek, nyan teupoh pike. Cit ata droeneuh pike. Ya buah jih neugeutra, ka hana geurah. Padahai droeneuh kon ata droeneuh, ata gob, maka jih hana jadeh lé tamong, sabab na ata gob. Di awak laén lom ka na droeneuh teubiet inan, dipike ata droeneuh. Nyang keu bak ureueng, nyang keu ureueng nyang seulanjut jih, no. Bèk jak pike aju ata geutanyoe ilèe. Makanya geuteugok dia di sebagian banyak contoh jih tajabarkan lé geutanyoe. Apa yang Anda lihat tidaklah tentu seperti yang Anda lihat. Bèk beurangkaho. Bèk na sidroe ureueng agam meurumpok sidroe ureueng inong keudè peugah-peugah haba, bapak jih ka geumè cewek. Cukup bagah keuluwa kai. Atau ibu jih ka selingkuh ngon bapak pulan. Padahai soe lé. Ha, peugah haba siat. Kadang geutanyoe nyang alamat, bagah that tanyoe nyang jeuet inan hancur. Ka. Jadi Aisyah bunoe geutanyoe laju bèk penasaran. Ya, beda lah ngon peurumoh Nabi kan. Ya Rasulullah, tega that droeneuh meunyoe basa geutanyoe. Kan hana bingkeng-bingkeng lagèe inong tanyoe ngon buat. Neutem seubut nan Khadijah, "Ikeue lôn, ya Rasulullah. Bukankah Khadijah itu sudah tidak ada? Beliau janda, neumeukawén. Ilôn gadis, ngon lôn, ngon lôn gadis. Dan jih hana lé, ka neuwoe bak Allah. Ilôn mantong udép. Kok lôn, ikeue lôn nyang mantong udép, neuseubut yang sudah tidak ada lagi." Hana beungéh Nabi teungku geujelaskan. Ha, Nabi tanyoe hana beungéh, hana buk, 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 muka lagèe dia. Buk, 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 buk. Krak-krek sui goe dia. Tiap jantongan inong tu. Nyang keujeuet teungku ka geupeugah lam kitab tasawuf. Sifeut ghadab hana jeuet na bak geutanyoe. Nyan sifeut tercela, enggak baik. Apa ghadab? Marah bukan pada tempatnya. Hana peue ka bingkeng. Na ureueng agam na, ureueng inong pih na meunan. Ai nyang na manusia na. Ha? Itanyong geuh lé ureueng inong. Peue ka neuwoe bah? Gohlom. Gohlom geuh. Geuh ka trok rumoh, peue ka neuwoe? Gohlom geujaweueb. Nyan peue, pat duek akai. Nah, si ureueng inong sigoe-goe teumanyong sambilan geuvonis lakoe. Inoe hak neuwoe. Nyang ka teumanyong, ha. Nyan statement nggak perlu dijawab karena bukan pertanyaan. Nyan pernyataan, bukan pertanyaan. Inoe hak neuwoe, hana peureulèe jaweueb. Oh, neujaweueb bingkeng deh. Mampu teuma, inoe hak woe. Kuk balek lom. Nah, kapai dah dua. Iya aneuk miet lam rumoh tangga ngon doa peue keu tapai tanyoe lahé bak awak nyoe. Bak awak nyoe. Hai awak nyoe meuseubab mak bak yah. Gadôh paké ureueng seupôt. Kheun lé aneuk, "Kok begini ya, mama dan ayah kita ya? Malang that nasib tanyoe." Hai, aneuk miet lagèe nyan. Ha, beda lah meunyoe aneuk miet na ileumèe. Beuka, keumbali keu haba bunoe lé. Geukheun lé Nabi, ya, Aisyah meutuwah peurumoh lôn, "Demi Allah," ya, jawaban Nabi, jujur. "Demi Allah, Aisyah meutuwah." Belum ada sampai detik ini sidroe ureueng inong yang dapat menggantikan posisi Siti Khadijah. Gohlom na, tuan. Maka jih lôn teuingat sabe keu Khadijah. Coba bayangkan ketika ureueng ramé-ramé dihujat lôn, dicaci lôn, gak ada yang percaya sama saya. Hai tuan lôn, Khadijah nyang teurimong lôn, nyang peureulèe tateupeue gata, tuan. Ketika ureueng han ibi biaya perjuangan keu lôn, lôn jak dakwah keudéh-keudéh han ibi beulanja. Khadijah berikan saya harta benda. Dan Allah geubri keu lôn keturunan melalui Khadijah, tidak melalui istri-istri yang lain. Selesai. Hana meunyenyek lé, peurumoh Nabi mangat gata nunggu. Sikureueng lagèe saboh. Adak tanyoe saboh lagèe sikureueng. Ai, meu'ah lah ureueng inong, hana peugah keu lôn nyoe, lôn peugah keu ureueng inong. Bèk mabab-bab, na model ureueng inong nan ku. Model putéh ôk tanyoe peugah. Maka jih Nabi Daud jameun geumeudoa bak Allah kan, lakèe lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn ureueng inong nyang salehah. Bèk neubi keu lôn ureueng inong nyang bagah putéh ôk lôn gohlom trok watèe." Keuramé ureueng agam bu. Ha, aneuk muda barô umu 22 thôn. Oi buka kupiah, 6 ôn tinggai nyang itam. Hai meusé putéh ôk reutak lôn, ya wajarlah. Nyoe putéh ôk cit aneuk manyak bansa ban bungka. Le putéh ka ngon itam. Umu barô 23. Memang nyan majaz sungguh. Tapi artinya, istrinya yang cerewetlah yang membuat suaminya cepat ubanan. Maka geulakèe lé Nabi Daud inong nyang saleh. Kiban inong saleh? Nyang toh keu inong saleh? Geupeugah lé Nabi geutanyoe, toh keu inong nyang saleh, yang tu'inuhu ala amri akhirati. Nyan inong saleh. Itulông lakoe dalam urusan akhirat. Jaga marwah suami, nama baik lakoe. Oi peugah haba teuingat keu suami, oh, lakoe lôn tokoh macam-macam. Ikheun lé gob keu lakoe lôn. Ha, nyang ureueng inong geuh. Na pengajian di meunasah, ipeuingat lé ureueng inong, "Cuba malam nyoe kan na beuet meunasah. Nan lôn ngon pengumuman bunoe. Droeneuh kan ban woe mantong. Awai bunoe pengumuman." "Nyoe, nyoe, Dek. Na pengajian malam nyoe rupanya. Meuseu sehat, bang, neujak." Ha, inong tuan. Ma meunyoe inong burek, hai peugah. Itanyong lom lé lakoe, "Peue na pengumuman bunoe, Dek, meunasah?" "Alah, oh, anu peue na bunoe." Nyan burek ketek nyan. Pi meunyoe inong nyang jroh, ipeugah jroh mana? "Bang, na pengumuman bunoe na, putra pengumuman. Hai malam nyoe keu beuet ureueng droeneuh, nyang tunda, nyang ka u likot ujeuen." "Oh, na sehat, Bang?" "Alhamdulillah sehat." "Neujaklah, Bang." Nyan inong. Toh lom inong nyang gèt, geupeugah lé Nabi. Idza nazarta ilaiha sarratka. Watèe taeu ateueh ureueng inong seunang até, nyan inong gèt. Nyan barangkapeue inong. Oh, taeu até jih puléh hék. Hék tawoe lampôh, tawoe keubon, tawoe laôt, puléh hék. Taeu ateueh ureueng inong. Bunoe deuek that di keudè, trok rumoh na pajoh ilèe bu. Dulu, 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 dulu. Bang, na pajoh bu ka lheueh lôn idam beuh. Gak, gak, dek, satu. Na peugah bunoe deuek, deuek that. Na pajoh, pajoh, pajoh ka. Hom deh, trok rumoh bulan na deuek lé, dia bulan droe. Nyang tanyoe agam nyang keu nyan hana takheun sagai. Padahai latih galak that keu ureueng inong tuha nyan. Hana takheun jih. Itu nyang pih na mai ung droe teuh. Nyan inong nyang gèt, Nabi peugah keu lôn peugah nyan. Nyang kon ata lôn baca bak cerpen, bak buku-buku, ata karang lé aneh-aneh cinta kon. Hadis Nabi nyan. Ya, watèe takalon keu ureueng seunang até. Peurangoi gèt, haba nyang benar, ya, nyang benar nyang ngomong, didik aneuk gèt, sopan ngon tanyoe, kai peugèt-peugèt. Hék dah, meunyo dia peugèt-peugèt tingkah. Meunyo dia peugèt-peugèt, ata hana gèt, peugèt-peugèt siat ka ketahuan. Dia asli aju. Ya. Lagèe ureueng hana tom biasa kheun astaghfirullah. Meusipak aneuk batèe, beukalon ureueng na astaghfirullah. Nyan meunyoe buet aneuk batèe. Nyan droe aneuk batèe rayeuk, ukèe-ukèe ipupok, ha, kon nyan lé kheun. Hana utak. Soe peuduek batèe nyoe? Ha. Nyan kon ata biasa. Ata peugèt. Nyan ureueng inong nyang gèt, meunyoe na ureueng inong meunan, ureueng inong tanyoe teumasok droeneuh meutuwah, bahagia droeneuh udép. Kon masalah kaya, Bu. Kaya le gob. Ada kureueng-kureueng beulanja jeuet. Meusti taudép lam rumoh tangga aman. Keupeue péng jai that deungon dua meunyoe rumoh tangga na beutôi, ya, udép tinju tu meunan rumoh. Pring lé lam rumoh, teukeujot-keujot teuh. Sibuleuen peuet goe opname awak inong. Nyang lakoe bingkeng na Gaza bunoe. Han jeuet pakèk, dia kata. Tilah peumeukawen ngon kah. Nyan bahasa tilah. Sedih ureueng inong nyan. Asai na salah beu, tilah peumeukawen ngon kah. Tilah, tilah, tilah. Aneuk miet meutamah laju. Nyoe ureueng inong weuet, kok teulah peumeukawen ngon lôn. Aneuk tanyoe ka raya-raya, ipeugah-peugah sabe-sabe doa. Dek, sayang mak tanyoe. Maka, bingkeng that ya. Nanti bingkeng teulah sabe meukawen peugah. Kok teulah? Oh, ya, kok that ya, dek. Kan nasib mak tanyoe lagèe. Mak tanyoe pih meunyoe kon ayah, han jeuet jameun. Ada pun ayah bingkeng, kok manyang kawin. Nah, keu lé aneuk nyan lam kama nyang peugah-peugah leubeh keudroe. Sayang that keu mak. Ndeh ka bèk ngon nyan, bèk ngon yah nyan kawin jameun, keu lé aneuk kan. Esok lé aneuk ka bateuk, meunyo hana meukawen ngon yah nyan, hana lahé tanyoe nyan. Jadi persoalan. Gara-gara sikap orang tua tidak benar, karena bunoe ghadab, marah bukan pada tempatnya. Nyan lagèe. Jadi, ka lagèe nyan geukheun lé Aisyah, han beungèh Nabi geujelaskan. Selesai. Nyan inong meutuah, lagèe nyan ureueng inong. Hék tawoe keureuja aju bang meunyoe ureueng inong sambutan gèt lagèe nyan. Beumeutuah lôn gadôh hék. Nyan jeuet teuntèe lam rumoh tangga. Beumangat that jih luwa péng le meurumpok keureuja santai dan sebagainya. Trok u rumoh kadang-kadang ju teuh, lasé di biro. Salah han keunong deh. BO batuk deh. Beuleulam rukok neupie. Gudang-gudang rukok na labah dicelok. Masa seorang istri berani demikian kepada suami? Tak ada santunnya. Hana sopan. Hana etika. Apa boleh seorang istri ngomong demikian dengan suaminya? Tidak boleh. Lam ajaran agama hanjeuet meunan. Nyan hana adab nyan. Adab nyan meunggum dua deuh nyan. Tanda-tanda na ileumèe atau hana ureueng keu bak adab nyan. Watèe ka rayeuk adab nyan, dak kon malém nyan ureueng ileumèe. Adab geujaga geuh. Tapi peram-perum dan sebagainya, anu, kamkum. Teumeunak luar biasa. Kheun keu ureueng inong pun galak, kheun keu aneuk pun na jibeuet lam rukok. Ada na pih ileumèe, hana meupraktek. Maka hana ileumèe bagi ureueng nyang hana adab, walau kana aliman. Walau gobnyan ureueng além keudeh, meunyoe adab geuh hana, hana deuh keualiman. Adab nyang penting. Nyang keu kheun al-adabu fauqal ilmi, nyang nyan. Sopan santun. Ya. Ureueng inong nyang meuadab teungoh peugah haba suami han geupotong. Geudeungoe lé babeh. Dah han geudeungoe meulikot. Meukeue geuhadab. Sabab suami geuh nyan, jeuet geuhadab. Lakoe droe. Abéh geupeugah haba, nyang na meuheuet sambong, sambong. Atau meunyoe na peurtanyaan, jawab. Nyang keumeunang geupeurunoe lé Nabi keupada keuluwarga. Nyang meukaji geupeugah keunoe Nabi sebagai contoh, nyang keuh. Dalam kehidupan apapun, Teungku meutuah. Ya. Dan Nabi geulayani gob peugah haba meunan cit. Soe nyang peugah haba phon ureueng nyang geulayani. Nyang geupeurunoe ureueng ngiring. Teungoh peugah haba Nabi gohlom seuleusai, na ureueng laén nyang teumanyong bak Nabi. Nyang geupeurunoe ureueng nyan geujaweueb nyoe lé beuglah. Ka abéh glah nyan, baru Nabi geuhadab ureueng nyang bertanya berikutnya. Nyang geupeurunoe adab ureueng laén lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bicaranya, akhlaknya, aktingnya, cara berbuat, tindakan Nabi, itu semuanya hadis, termasuk diam Nabi. Ya, geuiem keudroe jeuet keu hadis. Pakon? Karena beliau tidak diam kalau maksiat terjadi di kasat mata beliau. Tetap geucegah. Nyang keumeunan, nyang keulhèe inong nyang gèt geupeugah lé Nabi, ata ka tapeugah, tapeugah haba abéh. Wa idza ghibta an, nyang keudua lé, nyang keudua, wa idza amartaha ata'atka. Manakala tapeurintahkan inong gata, inong gata taat gata, nyang inong gèt. Oh, tapeurintah taat, ipeuteh, hana lom bantah. Hana tapeugah tanyoe meunan, peugah jih beudé dipeuduek tanyoe, peurunoe tanyoe lom. Kecuali yang kita ngomong itu salah. Bukan meusti sidroe suami geupeugah haba ngon ureueng inong, nyang geupeugah salah nyang beutôi. Kiban cara teuma ngon istri? Ah, deungoe, deungoe. Watèe lôn deungoe pat nyang na salah, ka abéh geuh nyang peugah, perbaikilah salahnya, tetap jaga kesopanan. Nyan nyang peurunoe lé Nabi nyang lagèe beusopan. Meu'ah cut bang. Nyang cut bang peugah bunoe pulan-pulan bulan nyan, nyan meunurot lôn tuan nyan hana beutôi. Sambilan rumèh-rumèh tapeugah. Bèk tajulok-julok jaroe nyan, nyan cit. Peue tapeugah? Keumbang ngai. Kan cit tan teupeu-sapeue, sang-sang nyoe jaroe. Ha, ni jaroe teubiet-biet mong. Meunyoe roh hana geumundor, lakoe u likot, abéh mata. Enggak punya adab. Memang bunoe beutôi, ureueng inong nyan beuseumaté. Wa idza amartaha ata'atka. Beutaat kepada suami. Kapan taat? Ketika yang dia bicarakan benar. Oh, geupeugah beutôi-beutôi. Watèe ka salah nyang geupeugah, apalagi taat kepada maksiat, nyan hanjeuet. Walaupun suami geuh, meunyoe bantah bunoe dosa. Tapi meunyoe nyang maksiat, maka at-ta'atu fil ma'ruf. Taat itu kepada yang baik-baik saja. Meunyoe menyimpang ngon syariat, enggak boleh taat. Gugur taat bahasanya, namun tetap menggunakan bahasa yang sopan karena kita istri menghadapi suami. Nyan tatanan agama lagèe nyan, Ibu, nyan peureulèe seulamat. Ya, bèk ikut-ikut cara gob. Bèk model tunyok-tunyok pulang tanyok jaroe, pulang model-model lawét nyoe boh, ureueng-ureueng nyang agak modern yuk, lôn kalon luwa nanggroe ni, nanggroe gob. Jih peugah-peugah bak tanyoe. Apa ke bilang? Ke bilang ke lagu ni. Ngomong apa ke? Ni jaroe. Na sopannya inong. Keu suami ke. Nya, nyang hana peurunoe lé ureueng syik tanyoe. Nyang peurunoe lé agama sopan. Ada hai kheun lé gob tanyoe aneuk ureueng malém. Ada hai kheun aneuk ureueng tuha. Ikheun aneuk ureueng putéh ôk. Ayah ka putéh ôk, wajar nyoe aneuk ka geupunoe, ka lheueh sampai putéh ôk ka geupunoe. Ha. Kemudian, "Wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Sidroe ureueng inong nyang gèt, apabila gata ghaib daripada inong gata, ghaib di luar jangkauan, hana bersama. Inong nyang gèt nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, taat kepada Rasul, "Wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Dia tetap menjaga kehormatan dirinya, wa malika, dan harta gata. Tetap jaga marwah suami. Kehormatan droe jaga. Ipakat lé gob barang gaho. Hana idin lakoe. Ha, ija. Ah, kak, peue tajak pasai malam meunyoe sigoe? Peubuet. Dah main-main lah. Pasai malam nyoe, lôn deungoe malam nyoe keuneuk leueng. Beda tanyong bak cut bang lé beuh. Ha, tanyong bak suami. "Bang, lôn jak pasai malam lôn jak jeuet." Ha, peubuet deh. Meu'en dek meunyoe na silop-silop murah, lôn bloe pasai. Ha, hana peue dek. Tajak pasai pagi dan tengok. Ha, wajib nyoe, kaki wajib mak, wajib nyoe. Ha, wajib, awai mak. Ha, gak, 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 wajib. Singoh tajak pasai pagi mantong dek. Meunyoe pasai pagi bang kan agak mahai bacut dibanding pasai malam. Hana peue dek. Dah mahai-mahai 50 ribèe teutap lôn bloe gata, karena gata peurumoh lôn. Nyan teutap jijak. Han jijak. Bit jijak, geulaknat lé Allah. Geukutok lé malaikat. Bèk maya-maya ngon ureueng nyan, walaupun bicara that droeneuh. Alah, tak apa pen that lakoe. Peuhaye that nyan, bagoe lom gak. Peuhaye that nyan, rukok kèe bloe. Nyang jeuet ureueng agam jaga maruah, bèk kan kayém that lakèe pèng bloe rukok awai nyan. "Dek, na pèng bang, bloe rukok bang." Rukok sabé. Aneuk jaroe neupin. Nyan hana wibawa ureueng agam. Nyang galak meurukok, galak peureulèe pèng, ya hareukat. BBS, bak useuet. Hana yum geutanyoe agam nyan. Maruah jaga. Ureueng inong meunan cit. Bèk ban uroe nyoe ka lulus P3K. Barasakan tajak sikula cit ngon pèng suami. Oh, ka lulus, hana yum lé lakoe. Ka tinggai lakoe nyan, itu tasebeng-sebeng keudroe teuh. Han jeuet jak meunyoe hana izin lakoe. Oh, nyoe jameun ka modern, mampu teubiet dari agama. Teubiet dari nilai-nilai Islam. Bèk teupeungaruh ngon budaya-budaya gob nyang digeurutuk lakoe lagèe-lagèe na galak. Kita punya tatanan hidup. Maka lôn peugah bunoe bèk gadôh jati diri. Seulama hana izin suami, teutap jijak. Nyang jeuet payah seumiké. Rayeuk deurajat lakoe lam rumoh. Teutap menjadi pimpinan, walaupun kantô, tanyoe, tanyoe bawahan, ureueng inong di atasan, karena tinggi sikula awak inong ibarat beuet. Awak inong kepala, inong kepala bagian di kantô, tanyoe tukang tutup jendela. Nyan jih ka keu lé awak inong, keunoe, keunoe, keunoe lé. Hana sampoe keu meja, hana sampoe. Peue kiban jaga kantô? Mangat that ko. Maka peue tadeuek lôn, lôn keu lakoe gata. Lakoe rumoh. Nyan inong Teungku dua kai bloe neuraka. Kon meunan geupeurunoe lé agama. Payah patéh nyoe peureulèe tawoe bak Allah mubahgia. Sabab hana taudép sabe-sabe. Gata peugah bunoe, pèng jai that-that. Hati hana bahagia. Pajan bahagia hati, beuteunang hati. Pajan hati teunang, watèe na hubungan ngon Allah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ci neuduek ingat Allah, ci teutap teuntram. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. La masyhuda illallah. Tenang hati. Tentram jiwa. Manusia yang berbahagia, bacut teuk lôn meunak sampaikan. Yang paling dikhawatirkan lé geutanyoe mandum adalah, woe bak Allah, ketika kita tidak punya modal. Maka jih contoh udép bak Nabi, contoh woe bak Allah, bak Nabi cit. Nabi khawatir keu geutanyoe, oh, tawoe bak Allah kiban. Nabi khawatir. Maka geupeuingat menjelang habéh umu Rasulullah wafeuet woe bak Allah. "Ummati usikum bis-shalah," seumayang. Sebab rayeuk that efek tidak salat. Ketika salat hana, maka tidak ada agama bagi seseorang manusia. Inan tanda agama. Hana taseumayang. Hana agama ureuëng nyan. Sabab pakon? Nyan peurintah agama. Hana tapeubuet, ya berarti hana agama lah. La dina liman la salatalah. Ban tawoe keudeh bak Allah, nyang peureulée taseumike adalah dua macam. Pertama, kuburan nyan sebagai raudhah min riyadil jinan. Nyan. Mandum, mandum. Deungoe. Ureuëng deungoe dan ureuëng peugah. Nyan keubon merupakan keubon daripada keubon-keubon syeuruga Allah, nyang kuburan. Kuburan tanyoe. Akankah kuburan nyan menjadi keubon syeuruga bagi tanyoe? Nyang keu mandum hadapi nyan. Meunyoe nyan memang jeuet keu keubon syeuruga, nikmat, seunang, bahagia deungon meutuah. Sabe-sabe laju. Ureuëng nyang hana pernah teukeunong azab kubu, dipastikan sampai ngon bangkit bahagia. Satu lagi, lubang daripada lubang apui neuraka. Peue jeuet keu lubang neuraka? Hufratan min hufarin niran. Nyan mandum dah hadapi nyan. Makanya enti tawoe bak Allah, trok lam kubu, yôh gohlom trok Mungkar Nakir, na malaikat laén sidroe awai trok. Ya, peungon geutanyoe. Yaitu malaikat Ruman atau Rumman. Ya, beuna. Geujak meurumpok geutanyoe. Jigohlom Mungkar Nakir. Geujak bimbing geutanyoe untuk menghadap Mungkar Nakir. Dan geuyue tuléh keubajikan-keubajikan bina nyang pernah lam donya. Tuléh keu lé malaikat. Putra lôn tuléh. Peue nyang tapeugét lam donya? Nyang gét, nyang brok tuléh. Nyang keu jeuet peuleueh nyang gét. Nyang meuteumé tuléh mandum. Nyang ata bunoe uroe ata, ata pajan khauri mulod. Bunoe khauri mulod. Bunoe peue baroe? Pajan khauri mulod nyoe? Ha? Ha. Dan khauri mulod bunoe uroe. Putra nan teubiet. Keunoe meunasah nyang ata neuteubiet, pajoh lé aneuk yatim, pajoh lé ureuëng gasien, pajoh lé jamé. Lé neuteubiet na bu, lauk pauk dan sebagainya. Ada buah. Na boh salak kadang neuboh dalam. Na jeruk, anggor, macam-macam lah. Meusineuk han silap. Geutuléh lé malaikat. Pajoh lé aneuk yatim. Seunang aneuk yatim. Hana soe bloe, ayah hana lé. Geutuléh. Ndak ada pahala yang tercecer. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Ayat Quran, Allah tidak pernah bohong. Ubé bakteri je, ubé seuma nyang keu geutanyoe Aceh. Akan kita lihat nanti. Sebaliknya, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Buet brok walau beuet. Ha? Cok air leumo saboh ho. Air leumo itu bak rawôh atau bak jurông atau air kaméng. Cok itu nyang bam taboh dalam poh gob. Deuh. Singoh di akhirat. Ya, watèe tuléh di mandum tu. Ha. Mangat peue lôn tuléh ya malaikat. Aneuk jaroe pakai. Teumuléh ngon aneuk jaroe. Dawatnya mana malaikat? Ie babah kaboh. Maka ie babah geutanyoe tengok, ludah geutanyoe menjadi dawat. Jadi tinta. Maté peue lôn tuléh? Kain kafan. Nyan keuh keureutah. Maka tanyoe hana sulet lé, hana meuteumé umpama nyoe. Soal lé, seumayang, na buleuen pulan, seumayang, oh, hana. Alah, tuléh na, ureueng hana tuléh. Seudeukah na ureueng nyang 5.000, ayo tuléh 500.000, hanjeuet. Teutap 5.000. Jujur, teutrok lam, teulat that jujur, teutrok lam jerat dia jujur. Mandum tuléh teungku, nyang gèt ngon hana gèt. Malaikat ka lheueh na catatan. Malaikat hafazah, eh? Wa inna 'alaikum lahafizina kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun. Mandum na catatan. Baca. Ka lheueh meutuléh, nyan keumeudoa. Maka singoh di akhirat, singoh watèe geubangkét, watèe geuyue baca kitab, "Hadza kitabuna yantiqu 'alaikum bil haqq, iqra kitabak." Tidak ada yang bohong satu pun. Nyang keujeuet bèk lalo that ngon donya. Lalo ngon donya tuwoe akhirat. Cinta keu donya buet ibadat. Galak keu harta buet keu zakeuet. Meunan lam udép manusia nyang jeuet. Jadi, meunyoe ka kaya, ka brat keu donya, nyan cit jeuet keu donya, teuma cit ka beuo keu akhirat. Cinta that keu donya. Asai ka galak that keu harta, gota hék tamita péng, ka meusapat harta, nyan teuboh jakeuet, payah tamé padang rumoh. Cit meunan nyang jeuet. Ya. Meunyeusal teuh singoh hadirin berbahagia. Mamandum teuh meunyeusal. Maka yang terakhir lôn tuan sampaikan, salatlah sebelum kita disalatkan. Watèe mantong sehat, seumayang beuleu, seumayang. Kiban beuleu? Kan that limong boh watèe, beuleu nyang sunat. Antara azan dan iqamah ada salat. Berarti na nyang qabliyah, na ba'diyah, teutap. Boh meuteumé peubuet. Watèe ka sakét meuheuet, hai lé. Watèe mantong sempurna neudong, neudong. Watèe sakét cit ka taduek. Watèe mantong teuga, beuteuga ibadat. Ha, mungken oh tuha, oh sakét, teuga ibadat. Nyan hana soe patéh. Teuma ureueng beurah bapak pulan seulama sakét kan. Seulama stroke, cukup teuga ibadat. Ibadat dah dulu. Watèe ka hana lé jilat su, baru galak ibadat. Watèe mantong sahé pasé, nyan, beuh. Allahu Akbar. Ka mantong buah até teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Nyaman perasaan. Hana teuh model. Pajan jih galak teuh. Allahu Akbar. Meuputra geutuléh malaikat, Allahu Akbar. Watèe hana paih lé su, cit ka salah. Watèe mantong paih, jan-jan salah sit. Tau beuka contoh salah. Tanyong mantong paih, salah keuh. Umrah, umroh. Nyang lhèe soe geuikot ho. Nyang mita lam Quran na baréh o. Nyang na baréh jih fathah, kasrah, dhammah. Hana o. Umroh. Musalla, musala. Mak soe deungoe. Cit ayat Quran. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Hana lam Quran. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Hana. Igoe ikheun hana jeuet ikheun. Tanyoe nyang jeuet kheun peue urusan. Na si nyang baca bunoe, "Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha." Nah, kalau ka bari ulai na. Belajarlah, beutôi belajar. Nah, meuseulaweuet meunan cit. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sad bak phon, sin dudoe. Sallallahu. Watèe bak ujong, salam. Salatullah, salamullah, ala والسلام الله على ياسين حبيب الله. Na aturan baca tu. Na nyang tafkhim, na nyang tarqiq. Teutap payah peureulèe gurèe. Ileumèe payah meurunoe, payah gurèe. Ileumèe payah mita. Bèk tapreh mita tanyoe lé ileumèe. العلم يأتي ولا يؤتى. Payah taseutôt ileumèe lé geutanyoe, bèk taseutôt geutanyoe lé ileumèe. Hebat that geutanyoe. Nyang keuh jeuet meunyoe na majlis taklim. Teungoh tajak u meunasah, meurumpok ngon. Ho buah? Jak meunasah, na beuet malam nyoe. Ai, peue beuet trok dua? Keunan tamong bak keudè kupi. Bak kupi saboh. Boh ka buah. Beuet kupi mik, beuet ginseng, putra. Ka jipeugah deh. Padum kamoe nyoe? Hai lôn ka na nam lhèe. Hana payah beuet lé deh, retak deh. Na desya teuh lé. Ka keuh ka meuda bak keudè kupi nyan, udah gawoe. Nyang ka tuha hana payah beuet lé. Man teuh ka tuha meuwot-wot malam bak keudè kupi gob, nyan jeuet. Bataih beuet kon tuha nunggu. Maté. اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. Nabi peugah. Masalah hana malém keu geutanyoe nyang keudeh-keudeh. Malém nyang geupeuriksa, geupiléh lé Allah secara selektif, han desya teuma hana malém. Tapi meuhana tabeuet sama sekali teutap desya. Man salah-salah taibadat beu ka geuteurimong lé Allah. Bagaih teupeue teurimong? Ibadat meunyoe hana beutôi, hana beutôi. Hana ileumèe saban. Amal geutanyoe teutap geutulak, nyang kayém neudeungoe, "أعماله مردودة لا تقبل." Pakon jih hana teurimong? Hai, hana beutôi. Pakon hana beutôi? Hana ileumèe. Hana peumahan, pakon hana tameurunoe. Sabab hana tameurunoe. Gurèe na, dumpeue na, beuet. Hai, nyang inong meunan nyang agam na. Ha, ha? Allahu Akbar. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nyan bèk tapeugah malaikat nyang tuléh, dayah teutuléh, han tuléh cit. Ha? Ladôm na cit meunoe-meunoe lé, pat cara geubuliet mungken, brat that geubuliet, laén teubiet. Waladhdallin. Hana teupèk huruf. Waladhdallin. Bèk meunan, meusti meurunoe. Hana soe kheun amin likot nyan. Teungoh ureueng aman. Teuseumayang na teuh, "Peue meunoe bak Fatihah meunoe, hana kheun amin sagai ko?" "Eh, peue amin manyam nyan?" Waladhdallin hana beutôi peue amin. Aman beutôi. Payah meurunoe. Meuiloh hanjeuet lôn baca, ra ngon ghin saban. Oh, nyan hana desya. Nyan hana peue. Pakon? Kon hana tateu'oh baca. Memang hanjeuet tabaca, pengaruh lidah. Itu ndak ada masalah. Berarti tanyoe na kelemahan geupeugah lé Allah. Keunan ureueng nyang nunggu, ra. Ha. Ha, ra, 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 mandum ra. Ha. Pakon meunan lé rasa, ra. Hanjeuet, hana kheun, hanjeuet kheun. Memang hanjeuet kheun. Kon hana teu'oh kheun, hanjeuet kheun. Hanjeuet pakon? Karena ada kelemahan ucapan. Itu ndak ada masalah. Nyan nyang kheun cedera, nyang cedera lidah, cedera bacaan. Ha, nyan ada siapa ureueng cedera bacaan. Cuma kelemahan sagai jeuet ada imum. Nyan hana masalah, mam keupeue hana jeuet ada imum, udang malée. Beda karat nyang keu. Ha, kan? Kecuali sabe-sabe cedera teuh. Na ureueng seumayang lapan, man lapan hanjeuet keu neura. Nya kan? Nyan jeuet kan? Ha, nyang meunan. Jadi ureueng syiek doa nyang baru seumayang berat masalah salat. Nah, salatlah sebelum kita disalatkan. Ha, teuma tadeungoe suara azan nyan cit teupeungaroh ju. Ya Allah, ka trok watèe lom. Alhamdulillah, Allah mantong deuh lôn deungoe azan. Pada kheun alhamdulillah, mantong deuh tadeungoe azan. Sabab ramé ureueng deuh han deungoe azan. Asai ka iban jika keulor teuh. Padahai putôh marèh nunggu bila kan. Hayya 'alas shalah. Sah hana alasan di dalam. Hayya 'alas shalah. Meunyoe ureuëng nyang na hubungan ibadat, seunang that deungoe azan. Ya Allah, ka deuh lôn deungoe azan. Sabab suara azan jeulaih geuazan, hana jeulaih ureuëng deungoe. Pengumuman nyang cok bantuan hana jeulaih ureuëng peugah, jeulaih deungoe. Peulom suboh, kok ramé hana dideungoe azan. Ubit that peureulée lôn tanyong ibu, na rayeuk su azan nyoe? Ha, nyan sabat, sabat jaga nyoe. Meunyoe suboh. Padahai cukup, bri raya até klik beli. Nyang keu meunyoe suboh, Pak Geuchik atau Pak Kadus. Bak aneuk muda nyoe azan suboh, bék bak kamoe tuha. Ama nyang na cit ureuëng tuha, oh, ka keuh ladôm ju deh. Pakon bék bak ureuëng tuha? Hai peue lom ureuëng tuha nyang galak meurukok. Nyan nam droe jibée su lé bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai jak ureuëng nyan. Mam ya, dak aneuk muda pih meunyoe brat hai meurukok, dah jijok cit nyang lé su. Suboh peureulée that menyari. Supaya orang ada pengaruhnya. Azan tu ada pengaruh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuhi-hi seudeh nyan suboh. Soe na yo, yo, yo keudeh. Ladôm tinggai, "Ya Allah." Soe kheun nyan, "Ya Allah," nyan? Ureuëng nyang meureuseukah hana geuseumayang, uroe nyoe watée keuneuk seumayang ka sakét. Sakét dah peugah geudeuet nyan teuh. Sakét lôn, ya Allah. Adak meupuléh lôn kujak aju. Kan dia geudeungoe teungku, sebab apa? Na deungoe ureuëng lakée, hana geudeungoe, hai ka sakét. Ureuëng jai ka watée teuga, dia geudeungoe, palak keunan. Saya ka suboh ka karu deh. Meunyoe puléh lôn kujak keulai, ya Allah. Geuseuôt malaikat, ansang hana kuturi kah. Nyan bagi ureuëng nyang teungeut meunoe biôh geuh suruh. Ha? Biôh geuh suruh. Nyang geujak haramé ureuëng kon nasa. Maka ahli deungoe tu. Dan di deungoe ka peunoh nasa. Teutab kheun amin, oh, Fatihah saboh, ureuëng kheun amin, hana seumangat ureuëng imum. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyang galak tadeungoe peunoh meunasah. Amin. Nyang galak tu. Tapi nyoe keu meunan. Amin. Dua droe. Nam droe jamaah. Nyang dua droe hana su beungoh. Nyang dua droe paroe su, amin. Nyang dua droe teuk jiklo, hana geudeungoe waladdallin. Cuba jira keu amin nyang klo. Ya. Beurajin teungku. Sabab geukheun lé Nabi, "Ummati, ummati, as-salah, Umat lôn, umat lôn tasumbahyang. Meudum mantong lôn di dalam donya nyoe geunap nam uroe. Umat lôn nyoe dipeubuet dosa. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Jiôh that khawatir Nabi. Teuingat that geutanyoe, sayang that. Wajar that Teungku meutuah. Teuingat keu Rasulullah. Tapeugét khauri keu pangulée untuk taingat droe nyan. Kon masalah makan-makan. Makan-makan nyan dak na tapeugét mulod, kon na cit makan-makan. Tapi lalu nyan jeuet tabi keu aneuk yatim. Aneuk yatim gaséh sayang Nabi, droeneuh awai that yatim. Untuk geupeugah cerita Rasulullah, kiban gobnyan dan sebagainya. Mangat ingat, putra pesan-pesan Nabi yang mesti dilakukan. Jangan mudah sekali kita tinggal salat. Bék mudah-mudah. Yo, bapak, droeneuh sebagai pimpinan meunoe, ureueng inong juga pimpinan, supaya selamat meumandum keluarga geutanyoe. Baru amal-amal yang lain dihitung, meunyoe seumayang ka beutôi. Ha, han beutôi teubeurah meunoe, meunyoe hana iéleumé, tentu saja fungsi ureueng seumeubeuet luar biasa. Pada kheun teurimong geunaséh keu mandum gurée, mandum nyang tem seumeubeuet, teurimong geunaséh gurée meutuah. Balasan tentu saja keu droeneuh bak Allah di akhirat nyang rayeuk that-that, nyang han ék diukur dan han ék dihingga lé umat manusia. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian, watée tanyoe ka tatuléh keujahatan-keujahatan ngon ié mata ru, tuléh-tuléh jua di kafan. Hana lé guna. Meurérét ié mata. Mau sabe-sabe hana lé arti, baru menyesal. Kubu dihimpit geutanyoe. Ya. Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit, ular dan kara datang menggigit, papan dan bumi pula menjepit. Dihimpit di bumoe. Ikheun lé bumoe, "Oh, kah, kok treb ka kupreh kah. Memang masalah donya kureueng that ija kah. Huköm Allah ka peunafi, ka gidong-gidong, hana ka boh yum. Kebenaran kau zalimi, orang yang berbuat baik kau fitnah, kau caci maki, tapi sementara orang-orang yang batil, penjahat-penjahat engkau lindungi. Rasain sekarang." Pertanyaan, ha? Baru menyesal. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi. Berbaktilah hidup sepanjang zaman. Sabe-sabe jeuet menderita. Siapa yang open sama kita? Ha? Soe nyang open teuh? Aneuk meusigoe Jumat sigoe ya tu payah. Sibuleuen sigoe payah. Dai tim na ija aneuk nyang saleh. Ya, lé baru doa, leubeh-leubeh tim jak uroe Jumat. Hana lé soe pakoe. Harta nyang neupakai meuweuek-weuek deungoe. Ndak ada lagi. Baru nyesal. Harta dum tinggai deungoe. Kalau nendem sedekah di kasat pahala tenan. Kadang-kadang meunyo aneuk jahé nyang tatinggai, meuutang tanyoe hai bayeue. Watée maté itu sempat na utang. Harta na takeubah. Wajéb bayeue utang ilée, hanjeuet peurae harta. Hai bayeue. Di ureueng nyang beurah nyoe demi sayang keu ayah kah. Lôn jak meurumpok. Ayah droe na utang, na péng. Na péng lôn 50 juta. Hana geubayeue ureueng jih. Bah peugah meutangoh-tangoh bayeue, bayeue, bayeue ka sakét yah droe. Nyang hareuta na ka pulo ka bayeue péng. Na surat, na. Jok surat. Ikieh, nyoe hana matrai, surat palsu hana patéh. Aneuk meutuah. Lôn meunyoe lôn peungeuet nyoe, dalam 50 juta, siribèe rupiah aneuk meutuah meunyoe lôn peungeuet, yah kah, yah kah hana lé. Lôn hai teurimong lé bumoe maté-maté, ka meusumpah trok bak ayah, ka kheun trok bak ayah. Kacok keuluwa neuk, pi seumayang guna meusumpah sidroe. Beurangkapeue jeuet peugah matrai hana. Ngon Quran iboh yub matrai, matrai 10 ribèe. Quran yub laju. Teutap hai bayeue. Keupeue hareuta? Tak ada lagi guna harta kawan karib, sanak saudara jikalau ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Teutap amai peureulèe. Na peureulèe lé. Ya. Nyan keuh nyang seutôt geutanyoe seutia. Nyang geupeugah lé Rasulullah, nyang seutia amai, ngon nyan kamoe seutia. Kan hai jih seutia keu gata, peugah lé Nabi. Laén mandum aneuk iwoe bansoe, ijak bak jirat iwoe. Aneuk ijak bak jirat nyang tak ya iwoe. Ureueng inong ya seutôt, iwoe. Ureueng inong meuninggai, suami datang, ya pulang juga. Hana nyang ya sajan kubu, dia jaga. Di geupoh lé malaikat, "Ya malaikat, bèk neupoh ureueng inong lôn mantong, meunyoe jatah 100 goe, leubeh keu 50, ndak ada." Yatba'ul mayyit salasatun. Nyang seutôt manyét geupeugah lé lhèe macam. Ahluhu, keuluwarga. Wa maluhu, harta. Wa amaluhu, amai. Fayarji' isnani, iwoe basot dua macam. Yarji' ahluhu wa maluhu. Iwoe basot keuluwarga dan harta. Ka iwoe, tanyoe tinggai lam jirat. Soe nyang sajan tanyoe? Wa yabqa wahidun. Nyang keuka saboh tok, saboh sagai. Soe nyang keuka? Wa yabqa amaluhu, nyang keuka cuman amalnya saja. Marilah kita beramal, mudah-mudahan amal tersebut bila diamalkan dengan baik, benar, ikhlas, insya Allah akan menjadi teman sejati geutanyoe. Oh tawa bak Allah, geutueng lé Allah, ridha Allah, neubri rahmat, jeuet ka soe syeuruga. A'udzubillahi minasyaitan.